chuah in kan in sunsak chin lai. Kan nu Lairam aw, semnak mu Lairam, ceihcin thiam thil dawh ka tahchunh. Par zungzal ko law, ṭialthle miang ka chin Lairam aw. Iang na ngei kho le kan in duh khun ko, na ṭhatnak par bang kan tlan. Cung fidi le zalian thla dang pa bang khi kan in bih zun ko mu Lairam. Kan Lai nunphung ro thil nawn sung hna cu miphun dang hna nih an cuanh hlei iang a ngei khun ti phai dai hin lo i semnak mu Lairam ceihcin thiam thil dawh ka tahchunh. Par zungzal ko law, ṭialthle miang ka chin Lairam aw. Iang na ngei kho ne, kan in duh khun ko, na ṭhatnak par bang kan tlan. Cung fidi le zalian thla dang pa bang khi kan in bih zun ko mu Lairam. Hello, Siamphei thazaang petu nulepa unau vialte hna, Siamphei sin lunglawm tein kan i don hna. Nan rak dam dih ko lai tiah zumhnak ka ngei. Uh, tutan hi kan biaruahnak ding hi kan program hi uh, tuan zong ah khan thawng thanh ciami si a theimi ki tampi nan um lai a thei lomi zong nan um sual ah ID uh, thil thuam a ngeitu te uh, tuahtu a serchuahtu uh, ena biakṭhimoi he biaruahnak si lai amah nih tuni hi a kan leng e kan Lai thil thuam amah nih a chuahmi amah amah e a ngeihmi ID kong he pehtlaih in a cawlcanghnak kong he pehtlaih in khan biaruahnak kan ngei lai. E, kan biaruahnak chungah khan biahalnak na duh sual a si ahcun biahal ding tete na ngei sual a si ahcun a dang comment ah khan rak ṭial law a caan chungah dawi khawh le halpiak khawh kan zuam hna lai i amah zong nih leh khawh kan zuam te lai. E, bia kan biaruah lio a si caah khan na ṭial le cangka in na comment kha kan halpiak lo kho men. A ruang cu kan kanmah lei in timhtuahnak kan neimi tete kan chim kan duhmi kan topic kha kan biatlangpi kha ai lim rih lo ca zong kha si lai caah khan lungsau tein na biahalnak nan van ṭial bantuk khin a dongh tiang na rak ngai ve ding zongah khan kan sawm hna. Cun tuni hi zalong Lai thil thuam kong he pehtlaih si caah khan a bikin kan Laimi a simi Chinmi simi nih cun theih awk tlak ngaingai a si tiah zong kha ka ka van ruah caah khan a bikin sawm kan duh ko hna. A dongh tiang nan rak ngaihnak ding ah khan kan sawm hna. Keimah ka min cu Nipar Hlawn Ceu a si. Ka lawm tuk. Siseh, ku ena na caan te na caan ah men lo ngai lakah caan na kan pek i na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. CM page biaruahnak in lunglawm tein kan don. Ka zong ka lawm tuk ve. Tu bantuk in mu zapi he lung kan lungchung ummi paoh te kha i ceihkhannak le i chimceihnak platform te hmunhma na kan serpiak zong ah kan zong ka lawm tuk ve. Siseh, mi tampi nih an theih ko lai. A theihmi minung na si caah te. Natin ka tu ka chim cia bantukin siam pheisa tu hi na voikhatnak na kan len si caah khan tlawmpal te kan mipi sinah te tlawmpal te na konglam toi te na kan chimpiak khawh cun kan duh ko. Ka lawm ve. Kei zong he biahalnak te bantuk tete he a kan tuah pah tiah khin a kan theih pah ko rua ti khin ka rak ruah na tein a kan thei taktak lo timi hi tutan khin a fiang. Mah ca cun keimah ka min cu Ena Biak Ṭha Mawi ka si. Fapa te ka ngei i Abikhia, Abi Asikhia ti si. Abikhia nu ti zong in khin auh khawh ka si. Cun keimah hi 1990 ah khin chuakmi ka si i Hakha ah khin ka chuak. Natein Kawlram ah khin ka ngakchia deuh lo tein 94 hrawng in khan kan i ṭhial i Kawlram ah ṭhangmi ka si. Cun ka sianginn kainak background hi Bars Bachelor of Arts and Religious Studies te se liberal arts program te zong tutan ah an ṭhial i kei he ka degree ngahnak tu hi cu major English major se Mirang ca cawnnak te mah in khan ka dihmi si. Atu ID thiamrun hi kum 2014 ah hin kan thawk. Keimah le cun ka hawile a dang tete tlawmpal an i tel. A thawkka ah khan cun cun mah mah hlan ah khan documentary film tete hna kha ka tuah i mah documentary film tuah cuahmah in cun Lai Laitlang ah khin ka tlung pah lengmang. Mah te ah khan Laitlang hi ka tlaihchan hrimhrim i Laitlang ah rianṭuan a herh timi bantuk tete ka theih te ah khan atu rian hi ka ṭuannak si. Mah khakha cun ya mah khakha si rih ko lai keimah ka tuang cu te hmailei a herh ning tein kan chap ṭhan lai. Siseh, Sicun na ṭuanmi hete ko in law ID kong ah khan van ṭuan te seh ti tunai na chim tlawmpal a tangmi ka ti la maw ID kong tlawmpal nan dirh ka in zeitindah nan dirh i cun tuni tiang nan kalnak kong te khan a konglam te tlawmpal kan chim ta law. ID hi kum 2014 February thla ni 20 ah hin thlacamnak tein kan thawk. Asinain ID thawk hlan ah hin timhtuahnak caan hi kan ti ko lai. Thil design te bantuk tete hna ka hun suai hi cu kum 2012 hrawng khan aa thawk cang i 14 ah khin minung kha ka khawmh hna thiamtah pawl kha kanmah innpa chakthlang thiamtah zong an si kan thil zong a kan tak piakmi cun kan nu le kan ni le te bantuk kha ka sawm hna an hawi le thiamtak kha ka sawm hna i khan thiamtak pa 13 in khin kan rak thawk kan thawk hna cun sinatein nihin ni tiang ah hin atu kum kum kua chung kan lut cang i te Pathian nih a kan zaangfah lam a kan hruai i tu he minung 100 hrawng kan si cang. ID hi kum 2015 hin SSID timi Small Scale Industrial Department timi Laitlang i mu thana pakhat ah khan hmawkmung ṭha te kan tuah. Cun SME zung zong ah khan hmawkmung kan tuah. Business registration ṭha te kan tuah. Cun kum 2016 ah khin Kawlram pumpi huap in khin trademark registration zong hi ṭha tein kan tuah. Mah ah khin kan hun ṭhancho i atu naite kum 2021 atu kum 2020 lio ah khan te company registration zong kan tuah khawh. Mah kha kha kanmah i kan kan dotlak kan sinak tete kha mah kha kha si. Thiamtak hi atu hi minung 100 kan si. Kan nih kan rianṭuan dan hi Thiaminn timi ah hin mu thiaminn workshop pakhat khi kan ngei i thiaminn Lai Lai ṭhingṭhang he sakmi thiaminn ti ah khan thiamrun inn kan ti ID thiamrun inn. Mah khan thiamtak zingka nazi pakua in zanlei nazi panga tiang a ṭuanmi caan tein ṭuanmi hi minung pakua an um. Cun a lenglei ah mu nu thiamta timi cu Laimi nih hin nu rian tiah kan ruah hlan tein nu rian bantukin mu ruahmi si tikah nu nih kan rothil kan kilvennak si tikah khin nu timi cu theih bang in inn le Laitlang te bantuk mu Kawlram Asia ram ah cun nu cu innchungkhar rian zong tlai chihtu kan si. Fale zong zohkhenh chihtu kan si te bantuk hna si tikah khan a lenglei i va chuah i atu bantukin caantling tein thiam tak kho lomi nupi khi tampi an um. Nain thiam ta a thiammi tampi an um tikah khan rian ah rat hau loin anmah le an inn tein pawcawmnak rian kha an pehzulh kho nakhnga ding caah khan inn cio ah khan la kan pek hna i mah khakha kan tahtermi hna pawl kha an um. Hi mah khakha atu ah hin cun Hakha khuachung in khin kan rak thawk na tein atu ah cun Lunghnam ti bantuk, Fiarti ti bantuk, Hakha Farrawn cun Thangaw, cun Hnaring, Fanthem ti bantuk in khuate lei tiang maw kanmah he aa pehtlaimi minung zumhtlak minung tete kan ngeihnak paoh ah khan la kan kuat hna i kan tahter hna i tikhan a lenglei in takmi hi minung 90 fai khi kan si. Si tikah minung 100 hrawng he tu hi rian kan ṭuan lio. Cu pinah kan i he thiamta lawng si loin thiamta thiam lomi ca zongah khan rian kan sersiam piaknak tete khi a um ve. Cucu zei si ti si ahcun lazalh ti bantuk mu la cu hopaoh nih zalh kho ngam a si ngakchia upa nupa cun tar mino cun a leng chuak kho lomi ti bantuk mu ihnak e khan a kut cawlcang khomi paohpaoh nih khan an tuah khomi si tikah mah bantuk lazalhnak zong kha part time ti bantuk in kha mu ngakchia tete silole tarnu tarpa inn ah um harmi TV zoh pah tein khin an zelh le la phak ti ma an kawlnak tete khi si pah i mah bantuk zong kha kan na a zapi tein kan huap ahcun za za le 50 khi mu on off in khin ti khin rian ṭuanmi business pakhat kan si. E kan nih kan business model he social enterprise timi business model in kan kal. Sinatein Kawlram ti bantuk ahcun social enterprise business model in khin register tuahnak khi a um lo. Cozah hrimhrim nih khi bantuk khi a ngei lo tiah hin company in khin register kan tuahnak si. E social enterprise timi cu kanmah kan rian hi minung pakhat chungkhar pakhat rumnak ca lawng si loin kai i kan umnak ram kan umnak vawlei kan umnak ram minung ṭhanchonak ca le thlennak chuahpitu rian pakhat si. Mah khakha kanmah i kan i timhmi cu si. ID nih kan i hmaithlak bikmi cu a hmasa bik ah kanmah Lai Lainu kutzung te kan pipu chan in a kan rauh takmi kan kutzung thiamnak te hi a tlau lonak hnga pakhatnak. Cun Lainu rian sersiam piak ding silole Laipa thiam tah duhmi ca zongah rian kha mu opportunity pek ding. Mah khakha a pahnihnak cun a pathumnak ahcun kan Lai thil he vawleicung pumpi ah Laimi lawng nih zeitin i hruk ai si loin khan mu aho cio paoh nih khan khan access tuah khawh i amah le aman sining tein khan mu vawleicung pumpi nih khan Lai thil aa dawhnak a ṭhatnak le kanmah kan pipu rosung a simi kha mu thei hna seh tein khan thal chuah i makha international market zong kha luh khawh ding timi pathum kha kan hmaithlak bikmi cu si. Hello. Siseh, zeidang kan kan hlan ah ID tiah min hi zeitindah a rat ning a si? Zei ruangah dah ID tiah na ti? ID timi a sullam hi ID timi hi Lai Lai holh si, Lai biafang si natein chan holh si lo, holh ka i mu bantukin biaruah mi holh khi si loin ca ṭialmi literature hmanmi holh si. A sullam cu thil pakhat duh a nun chin lengmang nak tiang a neihnak te khi si. Khaka zei bantuk adjective bantuk in khin si i minung zong ah hman khawh ngah, thilri zong ah hman khawh ngah. Si tikah kan bia nipar nipar hi ID ngei tuk ti si ahcun ani cu khi iang nei tuk khi zeitin amah he komh a nuam aa dawh zoh duh lengmang nak te khi mu mah bantuk te khi na ngei. Silole mah thingkung cu mah inn cu a ID ṭha bak ee ti bantuk khi mu mah cu mi he aa lo lo ee a phundang ngai ti bantuk te khi mu a ṭhatnak lei in khi mu Mirang holh in aa naih bik in cun enchanted tiin khan kanmah nih khin cun ka ruat i cu Pu Stephen Nih Kio zong nih khan mah ti khan a si tiin khan a rak ka chimh bal i mah kha ID a sullam te cu si. Le a bik cu mah ID thiam run te kan Lai thil thuam na zoh hna tikah nangmah nih maw hi tuahnak ti na va kalnak ah na hi maw na pick up ti ma hi hi nai hmaithlak bikmi hi nangmah na idea ka ti la maw? Cun asilole a dangdang na zoh hna tikah a dangdang na mah hi kan har bak ko tiah an na ti ruangah dah na pick up na Okay. ID a hmasa bik ah thiam thiam ring ka dirnak kha na chim duhnak si ko le tin ka rian ti kha te. Imi hi kei Lai Kawlram lei in hin hawl tampi ka ngei. Tu bantukin documentary project tuah pah ah khan miphun dang kan ti ko le cu Kawl he a dangdang Shan, Kachin lei miphun ti hna zong nih khan Laitlang ah khan tikhan ka phanpi hna tikah khan Laitlang i thil chuah kha Slovenia bantukin khin cawk an duh. An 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 hmunhma an ker tikah khan maw. Natein Lai thil kha an hun hlathlai tikah khan Laitlang i chuak taktakmi khi an si lo. Kale lei in rami, Gangaw lei rami an si tikah ziah nan i Lai thil he Laitlang in a chuak lo ma ti khan cun a man nih khan le a fak fawn kut ta si tiah khan maw Slovenia ti khin phorh fawi ding khan khualtlun pa i chikkhat cawk ding khan a sin hna lo tiah khan zei ruangah dah mati hi nan ngei lo a kan ti tikah aw mi hi a har ngai tuk hi ta ka ti pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah zei ruangah dah kanmah Lai thil hi kan ka nu le ka pi le he thiam tak mi si tiah kei cu Lai thil hi Laitlang bak in a chuak ding khin ka rak ruah peng. Mah khakha si loin atu Hakha dawr vialte kan kal hna tikah Gangaw tah sin ti, Kale lei in rami sin ti tiah khan ka khuaruah har tuk. Zeiruang dah mah tluk thiam ta kan tam ko buin kanmah Laitlang in maw khua lei zong ah tikhin kan zuar hna lo timi kha ka lung ah khan um tikah cun mah khakha aw mah cun thiam ta pawl kha mah lio ah khan market kha an ngei tuk lo amah tein khan maw atu bantukin social media chan si hlan ah khan cun khua dah kan zuar lo tikhin theih lo tiah khan dawr kip ah khan tikhin sei te kha an bei i an tahmi te cu an manh hlan lo kha ke in an kal i an zuar. Mah tikah cheukhat dawr cu an man ning a pemi zong an um. Cheukhat cu ke in a tlun tlun lai kha mu a tlung te ko lai a man lo a man lo ahcun phorh ding khi cu aa thlachiat lai tiin khin a man te hna kha a sining lo in khin a pemi hna zong khin rak um pah. Tam tuk te hna si tiah khan mi hi he thiam ta ca hrimhrim ahcun thiam ta cu keimah cu a hlan tein khan mi hi he Cathiam lo nih tuahmi rian tein khan ka rat bal lo. Thiamta timi hi kanmah art pakhat maw handicraft kanmah i zung thiamnak pakhat tein khin a hlan tein khin kei hi art lei zong hi ka sang ngai tikah khin ka upat tuk hna thiamta thiammi pawl khi. Mah khi si tikah mah anmah le an kutzung te mah te seiphawt i pakhat hnu pakhat lu i maw an zuarmi hrimhrim kha mah ra hrimhrim khan ka thin kha a ka ka ngaihchia mah ta ka ruah tikah khan mu. Tiah mah tluk har le fe tein amah thiamnak an skill ngeimi khi maw te rua mah tluk hin man um lo timi khan ka ruah tikah khan mi hi hi amah caah market a herh market ko piak a herh timi kha ka fian tikah khan keimah hi business cawngmi zong ka si lo natein keimah atu hnu tiang hin ka reflect ṭhan tikah ka ruahmi cu Pathian i God calling pakhat si tiin khin ka ruat i mah lio caan ah khin mu ah mi hi ka tuah ding bak si tiin khin ka chunglei in khin calling khi ka ngei. Mi hi ka tuah lo ahcun hmailei ahcun a si kho bak lo hi timi bantuk hi mu aw pakhat khat nih khin a ka chimhmi bantuk in khin ka ruat peng in mah khakha Pathian hrimhrim nih hin mi hi tuah ding caah ka hman mi si timi hi ka fiang i mah in khan ka theih mi si. Ka tuah kan ti ko le cu keimah tein khan tu bantuk in thil ta zawn ruahnak he mu amah caah rian sersiam piak ding cun keimah hrimhrim kha Lai thil kha a hlan tein khan ka pi le te he kap hnih in khin mu ka ni le te ka nu le te he thiam la tong piang in si tiah khan kaan neih tuk tikah khan mah hihi pawl he ka duh hrimhrim i mah in hin cun khatalei ah design lei zong khi ka huam tikah khan keimah i ka create nak khi mu space pakhat khi si ve seh tiin khin ka tuah. Natin a rian taktak tu hi cu a karlak i a process thiam ta funtom dan rianṭuan dan ti bantuk hna hi cu a karlak rian ka thawk dih hnu tu in khan ramdang ka kip ah khan tikhan cawnnak kha caan ṭha kha Pathian nih khan a ka shape ṭhan mah hruai ding hrimhrim ah a ka chimh i mah hruainak skill kha Pathian lila nih khan lam kha a ka sial piak i mah kha kha ka cawng ka cawng thluahmah i adapt ka tuah thluahmah i problem kan tonmi tete harnak kan tonmi tete kha zeitindah ka phishing le tein khan duhsah tein khan a process ah khan a va kal ṭhan. Atu nai kha na chimmi ah khan te khuate lei zong kha nan rianṭuantu pawl kha an um ti kha na chim i. A dinhmun hi Hakha pin ah hin pikpak tein si loin pana Laitlang dirhmun kan chim a si ahcun Falam lei paoh kha maka khan hei ti bantuk Thantlang peng si ahcun maka khan hei ti bantuk kha Hakha pin hin a dang an ngeimi hmunhma a um ti ma? Atu tiang ah hin cun a um lo. Hakha ah khan thiam in cu Hakha lawng ah khin a um. I a dang ka dang tu ah khin cun khua lei tete city ah khin khua khi cu khuate lei khi cu na phanh bal ko lai, na theih ko lai. Hmunhma pakhat va ti zong ah khan maw inn kan i neih ngai dih ko hna tikah khan mah le inn cio te i va tah zong ah khan i funtom kha a fawi ko tikah khan i Hakha he hon kauh deuh le cun kan kan rianṭuannak pi i headquarter bantuk khi si tiah khan Hakha tu ah khan thiam inn ti kha kan ngei i office bantuk in kan hman i ka dang paoh kha cu khua khat cio tu ah khan amah le an inn cio ah khan an tak hna i a har caan ah meeting tu kha amah thiam ta lu tlai kan chiahmi cio nih khan a funtom hna i meeting kha an hei tuah tawn hna inn pakhat khat lo ah khan mu. La nan hmanmi pawl hi teh khoika dah nan chuahter hna? Nanmah nih teh nan cing ma? La hi mu atu la hi Laitlang in a chuak ti lo. Mah hihi a chuah ti lo nak hi a sau ngai cang. Ne Win chan lio in khan la atu kanmah a har tikah Ne Win chan hrawng in khan atu bantuk in a lenglei in khan mu India lei, Thailand lei, Tuluk lei tein khan la kha fawi tein atu cherry cotton kan timi polyester la pawl khi mah khi fawi tein a phanh khawh cang tikah khan kanmah kut in cinmi lai a process kha a rauh tuk pinah khan a hmunhma market um lo tiah khan hohmanh nih khan tuah kho ti lo. Pawcawmnak ca zongah khan a chuah lo tiah khan mah tikah fawi tein cun a color zong tling fawn fawi tein si tiah khan makha ramdang lei la lawng ti kha te khan kan cawk hna. Si tiah kan nih atu kan hmanmi hi a phunphun in ram phunphun in khin si ve. Cun naite naite in khan maw atu khup hun cang ka hrawnghrang le atu NLD cozah atu U Win Myint chan lio hrawnghrang in khan SME hi biatak tein khin tha kan pek tikah khan Kawlram Kawlram Myanmar ram chuakmi local product kha biatak tein khan tha kan pek ṭhan i mah khan la kha atu Kawl lei ah cun tampi in cin. Mah khakha tu kha kan cah mah khakha kanmah tein kan buh. Cun traditional natural dye timi a hlan kan pi le kan pu chan ah kan pi le nih tharrit ti bantuk ke amah le mu a hnah tete in khan cun thingphaw ti bantuk tete kha amah tete in a color an chuah ta le an tuahmi bantuk kha atu hin Kawl ah cun biatak tein a ṭhangcho cang. An ngei cang atu Kawlram Bagan lei ti bantuk Central Region Mandalay Amarapura Pakhuku ti bantuk ah cun mi hi biatak tein an tuah cang i kanmah Laitlang tu hi mi hi tu tiang hi kan ngei kan tuah kho rih lo. Mah ruangah cun kan hnulei kum thong hi le hleikua hleiriat hrawng in khan kan i tong hna i Lautu Nubu Conference ah khin mah khan a kan sawm ve i kan rian kong cu ka chimh hna i ah la zong hi cin ṭhan ding si labu te hna zong hi tlau sual lai ti khin ka chimhmi hna kha kan nu le kha an thinlung chung kha va lut tuk ve sia cun an ngakchia lio an chiahhut lio ah an rak ṭhanpi mi si te ah mah kha a tlaumi kha an ngai ṭhan i mah kha kan kawl ṭhan hau timi ti kha an pom ve te ah khan ma kha kha atu he kan thar kan char kan tuah cuahmah lio si. He la tu he cu kan cing kho rih lo ziah cun atu chan Min Aung Hlaing ruangah le cun laci a ṭhami te kha kawl hau. Natein la atu bantukin Kawlram lei la kha a rangmi kha ka cahpiak hna i anmah nih khan atu hnaring ah khan kan tuah i mu hnaring i a chuakmi thinghnah pawl Lautu holh le Lai holh khi tlawmpal aa dan te ah khan mu a min cu ka chim ti hna lo i anmah pawl kha an bu an bu hna i color tete kha an chuah i mah in cun kan hnu kan hnu kum zong ah khan puan te bantuk tete kha kan tah hna. Atu zong he kan tah cuahmah lio ko hna tlawmpal ah hmaikum summer hrawng ahcun mah bantuk thilri tete kha kan chuah khawh te lai. E ma kha kha si la cu tu tiang ahcun natein zapi zaran nih hmanmi cu kha cu ramdang lei atu India lei tambik in kan cami terracotta khin si hna cun cheukhat cu Tuluk lei rami zong hman, cheukhat cu Thailand lei rami zong khin hman hna. Tu hi kum kua cu a kal cang ko. Kum kua chung a kal ciami ah hin Aidin hin thil te a phun hei ti ko a si, a phun in te phun zeizat nan chuah cang. Cun nan chuahmi thil pawl hi teh rikhiahmi a ngei ma? Rikhiahmi timi cu zei bantuk? Pana okay khuptang ṭial si selaw ke idea pakhat a hei si hnga cu te cun khat kha le mah kha pakhat nan tah le minung zakhat na ngei i zakhat chungah zakhat an tah bak le mah khin Laimi cu zakhat lawng kan si lo caah khan an duh chap hei ti ko si na hei zuar chap le zei rikhiahmi na ngei ma cun zeizat dah si awk si. Edition sele selo. Yeah, yeah, si mirang holh edition. Atu ah hin kan thawk ka in hin nihin tiang ah a phun in khin mu a phun cu zeitin dah major kan ti lai a hrampi in aa dang bakmi mu a phun aa dang bakmi he 38 design hi kan chuah khawh cang. E mah kha tihin zohnak ah aa dang bakmi khi an si hna i mah 38 chungah cun tlawmpal te a thawi kan thlen pahmi tete cun a color kan thlen pahmi tete mah bantuk he tuak siseh an zapi tein phun 200 leng he kan chuah cang kanmah ID thiamrun nih hin kum kua chungah. E mah khan atu e cheukhat cu cheukhat thil cu van bia atu hmanthlak kha nan bia khawh siseh cun purple purple te kha puan le hni chihni te hmanthlak an kawl mi te hna kha screen share nan tuah khawh ahcun mah te kha na bia mah mah thil hna cu atu Ucuai le Yoying timi kan hawi le nih khin a kan cahmi si a kha kha si lo a dang pakhat deuh. A poi lo mah khakha mah bantuk thil hna kha cu nihin ni tiang ah zunkhat te lawng bak kan tak very limited edition bak si ya sia cun anmah bak nih khan a kan cahmi si te ah kha mu anmah ca bak te ah kan tuah piak mi hna si cheukhat kanmah idea kan follow mi nih khan cun nan theih bak ko lai e mah khakha si natin cheukhat tu kha cu kanmah nih kan tahmi si zeitin kan ti lai a duhmi paoh caah khan kan zuar piak hna. E kutta timi hi cu mu kanmah nih hin ah mi hi limited edition ti chim hau lo in khan limited edition khi si cia. Zei ruangah ti sia cun banabia atu hi thiam ta minung zakhat kan ngeih hna ruangah khin thakhat chungah khin zun zakhat kan dih kho lo. E tia si cun Lai thil timi cu banabia khuk tial kha zun khat ta ding ah khan thla hnih thlakhat thlakhat hrawng he kuktang ṭial a hni lawng kha va si ko selaw thlakhat hrawng he a rau he ti bantuk si te ah khan mu a fawi lo mah te ah khan amah a thil hrimhrim kha limited khi si e mah nakin a har deuh le cun banabia ṭhitumnak puai ti bantuk silole special request customize tuahtermi ah mi hi cu keimah ca bak lawng ah na kan tah piak la mu a dang kha nan tah piak hna la lo mu ti bantuk te ah cun amah nawl kha kan zulh bak. Zeitluk in hmanthlak cu kan tar ti kan post ti i a kan hal zeitluk in a kan hal zong ah khan kan tah piak hna lo. Phaisa miak ding kha tah piak hna ning law cu the a kan cah lengmang ko lai na tiin kanmah kan customer le kanmah le bia kan i kam mi te kha customer cungah upatnak kan pek i mah kha zeitluk in mi nih a kan hal zong ah khan kan tah piak ṭhan hna lo. Mah tu cu pakhat tu cu nangmah na color bak tein cu kan tah piak te lai lo. Sinain a dang phun color tein kan tah piak hna lai maw tiin khan maw order a kan tuah lio tein khan ṭha tein khan ka hal hna i oh mati si sia a pawi lo a kan ti sia cun amah a kan cahmi thil kha amah he aa lo bak tein cu ahohmanh kan tuah piak ti lo. Sinain a color kha phundang deuh tein kan ṭhen i mati tu in khan kan tah ṭhan. Uniform ti bantuk zong khi mah ṭhiamṭhiam seh. Biakinn uniform, mino uniform ti bantuk hna cu uniform si tikah mah bu pakhat lawng nih an ngeih ding mi kha si tikah khan mah bantuk kha aa lo in khan an duh. Atu zong hi a kan cah pah len ko hmanthlak kha kan hal i mah bantuk mah bantuk he na kan tah piak ve lo ti khi si nain ṭha tein kan chimh hna. Mi hi cu amah bu nih uniform ca a kan cah piak mi si tikah amah bantuk cun kan in tah piak kho te hna lai lo nain colour dang deuh tein nan duh lai maw tiin khan maw bantuk tein khan kan tuah i limited a si bakmi zong khi an um. Zunkhat bak te lawng kum hra chungah kum zakhat si zongah kum zunkhat lawng kan tah ding zong khi a um. Silole atu bantuk in maw a dang deuh colour tete in kan tah ding tete zong khi a um. Hmm. A si ahcun mah kha cu a thil nawl ah khan si te a si tinang si cu te. Tlawmpal te ka bia van kir ning law hi ID thil thuam kong hi cu na chim cia bantukin kan miphun nih a ngeihmi kan Lai thil thuam a si ve tikah na kan Kawlram ahcun business dah ti lo ahcun register tuahnak kha um lo tiah na bia khan kan van hmuh te. Le business in van tuahnak ding caah cun culture nunphung nunphung pakhat nunphung i thilthuam thilthuampi a si tikah hin nangmah pumpak private ca na van tuah tikah ti nang private ca ka ti tikah nangmah ca na miangnak business cu nangmah hlawknak kha si ko cu muitim cu va zuar tampi kan chim ti lai lo business cu business ko e le hi tikah hin mah kong he pehtlai hin business nih a phungphai le culture a phungphai kha a van a van i tawn kan ti lai cu ti. A van pe tawnmi a si tikah hin a phung le lam ti ahcun Kawlram phung kan thei la lo asinain tihin kan van tuak tikah nunphung i pi nunphung nih kan neimi Lai miphun nih kan neimi thilthuampi business a van tla tikah hin chawnbiami kan pipu hna a si la maw bana Hakha si cun Hakha khuanu khuapa asilole rian ṭuanvo ngeitu kan miphun aiawhtu khi chawnbiakmi na ngei hna maw? Atu na ka halmi biahalnak hi a ṭha tukmi si. Cun zapi zong nih mi he theih kan duh ngai ṭheo. A harh zong harh ngaimi si. Thil pakhat te nunphung ah zeitin kan ti lai cultural expression an ti hna i maw traditional cultural expression ti si. Mah chungah khan atu kan thilthuam aa tel, kan hla pawl aa tel, kan lam pawl aa tel. Cun kanmah i kan nunphung banabia nupi kan ṭhit tik i man kan i hauh dan ti bantuk tete hna vialte le cun mithi ruak kan i thlah dan ti bantuk, mithi kan i ṭhutpi dan ti bantuk vialte kha mah khan traditional cultural expression timi chungah khan aa tel. Cheukhat nih cun folklore ti zong in khan an auh. Mah ah khan mah vialte na chimmi kha aa tel tikah mah vialte hi minung pakhat lawng nih pumpak caah khan mu register tuahnak nawl a ngei lo. Mi hi keimah ka ta bak si. Keimah nih nawl ka ngeih tinak nawl kha ahohmanh nih an ngei lo. Mah a miphunpi nih common collectively in khan nawl kan ngeihmi si mi hi ah hin. E mah ah hin phun hnih in um business tuahnak ah hin sinain culture cu hman in business tuah hlan zong in an rak tuah tu zong khin an tuah ve ṭhiamṭhiam. E mah bantuk tuahmi ah khin phun hnih in um i a pakhatnak ah cun cultural appropriation ti si. Bianabia kanmah Laimi si lomi nih Lai thil a kan tahpiak. E mi sinah an zuar. Cun a si lo ning in khan kan Lai thaw kha an cawh pawl le an zuar ti bantuk kha mah cultural appropriation timi ah khan a lut. E cultural appropriation ah khan cu tampi khi a va um ve mu aa dangmi mah khakha. E zeitin kan ti lai mah culture pakhat a sinak kha a value kha a zorter kan ti ko le cu. Mah bantuk kha Lai miphun a si lo, Lai thil Lai miphun si lo mi nih mah bantuk an zuar ah khan mah chungah khan a va lut. E nate mi hi dantatnak ngaingai khi vawleicung pumpi zong ah khin a um lo. Natin ethic ethically in khin ruah cu mi hi cingwut he aa tlak lo mu aa rem lo mi si tiin khin zapi nih pom mi si. Hi a dang phunkhat tu cu cultural premises ti si premises appropriation ti si a dang pakhat tu cu mu. E mah khakha cu amah culture amah Lai minung nih Laimi pawl nih Lai thil kan i tah i pawcawmnak thil ah kan hmanmi e mah pawl kha premises appropriation chungah khan a va lut i mah tu cu atu bantukin kan Lai thil kha sunsaknak thinlung put le a tlau lo nakhnga thinlung put le cun a si lo ning in tuah lo ding i ralrinnak tete kha maw mah bantuk tete kha theih bu in khan maw cultural barrier kan si Laimi vialte khi kan culture khi zeitin ti lah a phortu le a kalpitu khi kan si dih hna. E kanmah pakhat cio nih cun mah hi kan tuah si sia cun mah hi pawcawmnak rian kan tuah si sia cun atu bantuk in permissive appropriation chungah khan a lut. E mah tikah mah bantuk tuah te ah hin a thei hngalmi kha kan hal hna lai. E keimah zong hi atu bantuk in thiam takmi ka pi le ka hal hna, upa ka hal hna, cun Pu Steven Nikyo te hna an lun lio ah an cauk zong ka rel hna. Mi zong kan i tong hna. Laitlang ummi Man nan bia Pu Van Hre Lai inn te bantuk pawnghrang ummi Lai thil takmi paoh he khan ka tawn poah ah khan ka hal hna i record zong ṭha tein hin ka tuah hna i mah khakha awareness ngeih ding khi kaa zuam hmasat hnu ah khan mei he thil he ka tuahmi si. I mah khakha si tikah khan mah bantuk chungah khan si i mah bantuk si ding zong ah hin zapi zong khi sawm khi kan duh hna. E Lai thil cu atu ah hin aa dawh tukmi zapi zong nih khan mu an duhmi si tikah khan e nate a ningcang loin A ningcang lo in ti tikah a bianabia ah example pakhat cu atu sungtim par thawi kan timi khi si. E sungtim par thawi kan timi hi chanthar a thei lomi nih cun thawi a thar ah khin kan ruah. Sinain mi khi kha thiamtah pawl nih an chimmi cu ah mi hi kan chuahka tein kan chuah hlan tein rak ummi thawi si tein khin an ti. Mah khan ka hlat te ruangah dah sungtim par thawi si timi kha ka hlat tikah khan U Sung Tin kha zeitin kan ti lai mah hlasak in kha mu a hun lar ah khan Laimi vialte kha Kawlmi nih khan a kan theih cang chim mah le chim mah le tiin kha mu mah kha kha a culture sinak kha amah nih khan tikhin a hun langhter amah a thiamnak in khan mah tikah calendar ti bantuk te hna Lai thil he khan hman aa thla e Lai thil he hman aa thlak tikah ani cu celebrity si tikah midang nih khan aa thil kha hruk khan duh ve cang si tikah dawr pawl sinah khan an hal hna Suntin pau ဝတ်တဲ့ဟာရှိလားစုံတင်ပါဝတ်တဲ့အင်္ကျီပေးပါဦးစုံတင်ပါဝတ်တဲ့ဟာဘယ်လောက်လဲတင်ခန်ဟန်နာတက အမ meaning ခန်မချစ်ဒီထွမ်တေခါမခခါအချာအမချစ်ထွမ်မေအထွိမင်တကပုမ်ရဘောထွိယန်တေထွိဘောတဇွန်ယန်တေအမခခါစတေကကဲမနိကဒုနာကဥဆုံတင်မင်အမ်ဘုတ်မီဇွန်ခါခတလယဥဆုံတင်ချိုကမလိုင်မီကမင်နကန်ဟလတတူလိုင်နူလက်အမောကနဝံချာမီပခတ်စဝေတကအထာကော E khatalai ah sinain amah i a original a thawi min tu kha a tlau lo ding in oh mi hi atu ka chim bantuk in khin a hlan ah cun mi hi pumriap bor thawi si sinatein kan Laimi kan hlasak tham vawlei Kawlram pumpi a larmi Sungtin Par nih aa hruk ruangah Sungtin Par thawi tiin zapi nih an theihmi si timi kha chim chih i mah thil ti kha kan zuar hna ahcun ṭha deuh lo maw hlan sining ti kha maw. Tiasa cun thiamtah tampi nih khan zei ruangah dah mah hihi min cu an vun a hlan te um cang mi timi kha si tikah mah vialte kha ka theih i ka hlathlai ruangah khan si. Cun bianabia hniang hniang thawi ti bantuk hna zong khi cun tammun thawi ti zong khi um rih hoi. E hniang hniang thawi ti bantuk kha cu a chuah ka te hrimhrim in khan mah thawi a chuah hrimhrim in khan tu hniang hniang kha ka hal mi hi nangmah nih ma na thawk nangmah nih ma na rak tah mah ruang cun ma hniang hniang thawi in ti tiah amah he kha Facebook ah khin ka hal i ah mati hin cun a si lo natein thiamtah vialte nih khan mah kha kha thawi thar kha an tuah i keimah min kha mu ti khan an bunh mi si tin khan a ka ti. E mah bantuk khi si a ṭha tuk ko hniang hniang thawi ti bantuk ummi zong kha mu e mi hi modern modern ah thawi a thar a chuak mi cu atu hniang hniang thawi lo cun atu i tammun thawi an timi thiam sin lawng nih an tah tammun thawi he kut tah nih an tak lem lo hniang hniang thawi zong kha thiam sin lei nih rak thok hmasa mi si a hnu ah kut tah duhmi nih kut tah khen na tah ṭhan ti bantuk khi si. Cun atu i kanmah Parbaw sung thuam hi Lai thil thawi ah cun a thar maw tu chan thar ah a si. Mah kha pawl kha a si ka bia. Si si a van sau ngai te. Te Na ka hal duhmi kha kan let kho ma dik? Oh, si ka kha kan hal duhmi kha sining tak ah cun nunphung kan nunphung te kan culture tradition i kan neihmi thil a si tikah tradition thil thuam na chim bantukin pumpak nih duh paoh in merhsam khawh kha a ngah lomi kan ti la maw law ahcun a um theng hnga maw law cu ka zoh bal lo asinain ti atu mi zapi nih kan lungfian ning ahcun tradition cu ahopaoh nih kan upatmi le kan sunlawimi a si tikah nangmah pumpak nangmah nangmah cu nangmah na si cu te ka chim duhmi cu miphun pakhat aiawhmi na si lo nangmah pumpak in na tuahmi ID a si tikah khan hnatlaknak hei ti bantuk kha van ngaih zong cu a har ngai la natin na ka lehnak cu nangmah nih na hlet te na hlet i na hlat hnu ah na thokmi si hnatlaknak timi kha ka ti la maw mi cu na tuah khawh ko na na cawisan pei si ko cu tiah hnatlakpinak kha a um lo tinak si la cu. A um lo ti tiah he mah hnatlakpinak nawl khi aho nih dah a kan pek khawh timi kha a um lo. Minung pakhat zia sia cun Lai thil cu minung pakhat ta si lo te ah khan amah nih khan ah mi hi na tuah khawh na tuah khawh lo timi kha ahohmanh nih khan an ti kho ve lo. E si tikah natein kan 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 upa pawl kan ti le cu ka tawn mi paoh hna nih khin cun ah na thil tuahmi ṭha tuk hmailei zongah rak kan pehzulh piak tein khin tampi nih khin a kan te nihin ni tiang zongah khin a kan timi tha a kan pekmi si biatak tein mu. E cun mah ruang khan atu na ka halmi a ṭhat tuknak a ruang cu Chin Textile Organization silole Chin Textile Association mu silole Chin Weaver Association ti bantuk in khan thiamta vialte funtomnak bu e cun thawi kong theimi vialte funtomnak bu kha kan ngeih a herh mah bantuk permit halnak ding caah khan ziasa cami hi cozah zong nih nawl a kan ngei kho lo cu ziasa cun cozah cu cozah atu lio Kawlram Chin nih ahcun cozah cu ho si Lai thil kong ah US cozah nih nawl a kan ngeih kho lo cu mu Lai thil kong ah Norway cozah nih tlang kan tlak kho lo mah ruang khan Lai thil kong ah cun kanmah Lai miphun te nih kanmah te kan i tlang tlak hau mah bantuk tlang tlak ding ah khan a bu pakhat kan ngeih khi hau e mah hi chim te ah hin a har tuk ding lo ko na te a har lo e kan hnulei kum thong ni lan hlei kua lio ah pi ena hluan te hna kha maw an rak ra i ka chimh hna nama cozah nawl ngeitu nih ka khat te lawng chim mu thiamta vialte mana bia Laitlang ah hin cun kanmah thlang chaklei thlanglei khi kan um cu maw northern southern te khi kan um i Kannih hi thlanglei Laitlang hi kan thiamtah dan aa dang. Chaklei Laitlang kan thiamtah dan aa dang. Kan thawi auh dan le kan thawi cawi dan, kan ban dan te hna aa dang i mah vialte kha funtom dih ding ah workshop mu atu weavers workshop kha expert vialte thiamtah thiammi vialte i ton dih hna in workshop kan tuah hna hau. Mah khan kanmah Lai thil thawhkehnak tuanbia kha kan ngei cio. Mah kha kan tuanbia kha kan chim hna lai. Cun a thawi pakhat te kha mu bianabia ah atu vaipuan timi pakhat um i mah khi Lautu puan ti bak si khuahrang lei cun Thangaw lei Phanṭhen lei nih an rak tah hmasa mi si tiin khin cauk ah ṭha tein record ummi um atu mah bantuk puan te bantuk te bantuk in khan mu Mara Zotung nih ah mi hi thil hi cu kanmah sin bak in rak chok hmasa mi si timi kan chimmi ding thil vialte kha kan kan rak put hna lai kan chim hna lai mah vialte kha record ṭha tein kan tlaih dih hna lai i upa vialte ah khan a tlangtla kho ding kha vote kan pe hna lai. Ani nih khan mah banabia ah Chin Weaver Association nih president kum hnih chung a kan ṭuan piak lai. Te bantuk in kha mu mah chung ah khan atu bantuk in kanmah chanthar minung pawl lai thil thar chuah duhmi nih khan kan thar kan thil thar te kha design thar te kha amah organization ah khan kan va apply mah khan a kan zoh piak lai i mi hi cu a hlan rak ummi he 100% aa lo i a ngah lo mi cu 80% aa lo i tlawmpal thleng deuh mi cu 50% hrawng si i a okay pah ko mi cu 20% lawng aa lo i tuah ko nangmah na min ke ti bantuk khi maw nawl a kan petu ding organization kha kan ngeih a herh. Mah khakha kanmah Laimi nih kan i funtom lo cu ahohmanh nih a kan rak in tuah piak kho hlei lo. US cozah zong nih a kan rak tuah piak la lo mu. Mah khakha si tikah kanmah Laimi nih kanmah te kan i funtom i Lai thil theimi kan khua kip i Lai tak thil theimi thiam ta thiam bikmi kha kan i chuahpi cio hna le minung a thong kan tling kho men kan tlin sila kan tam deuh le ṭha. E na te ma thiam ta thiam taktak mi maw thawi kong theimi hi a thong kan tling lai ka zum lo tikah khan a harmi thil si lo kan tuah khawh. E ma bantuk tuah ṭi khawh ding zong ah cun keimah pumpak nih mah hi initiate ka tuah peng. Thil te kho mi sinah khan ka chimh peng hna natein tun nihin ni tiang ah zeihmanh aa tuah kho lo tikah nihin a ka zohmi vialte nih khin zaangfahnak tein a thil ti khomi nan um sisi ahcun cun atu ka chimmi kha maw nan hna tlak ve sisi ahcun mah hihi a si taktak kho ding ah zeitindah initiative team bantuk maw kan kan dirh hna a hau ma khakha nu he pa he Lai thil a dawmi tutan bantuk thil atu ID online kan buai len mi zong he mi he Lai thil kan dawt ruang ah si. Lai thil cungah oh keimah ka ngeihmi keimah ta timi ownership sense kan ngeih ruang ah si mi hi a ṭha tuk. Mah vialte kha kan funtom hna lai i hmailei kongkau ah maw ṭha tein a kan tlangtlak khotu um khawh ding caah khan atu in hin kan sawm hna kan tuah ṭi hna lai. Mah bantuk kha mu mah te kha chim chih ka duh. A dang zeidang kan van kal rih hlan ah khan te na rianṭuantu pawl kong ah khan tlawmpal te ka van hal chih ka duhmi cu. Na chim cia bantuk Laimi cu thil tah an rak tam ngai cu le keimah kan ngakchia lio zong ah khan ka pi kha tah tawn i lai ka hei bawmh tawn. Chim duhmi cu kan atu tu kha kan hei hmuh tuk lo i Laimi thil kan Laitlang kan phan lo caah khan te. Le na rianṭuantu pawl he hei ti ko la ID thil thil thuam pakhat a chuah khawhnak ding caah kutzung a ngeimi an si tikah mah ID thil pakhat dah khawhnak ding caah hin zeitluk in dah an a level kha te zeitluk zei bantuk dah an si hau an thiam an thiamnak kha zeitindah na tah cun anmah na rianṭuantu kar le nangmah kar ah hin tah zei bantuk pehtlaihnak hnatlaknak dah nan nei? Mah biahalnak zong kha a ṭha tuk. Hi kanmah ID thiamtak zakhat chungah hin kum 16 in kum 50, kum 60 karlak tiang khi kan um dih. Nu paohpaoh khi mu nutung, nungak, zei bantuk single mom zong ti khin kan um dih hna. Mah khakha si i a level hi kan i khat cio lo. Bianabia ah kum atu upa bik hna cu atu kanmah thiamtak i upa bik hna cu bianabia kum 50 le something khi si. Ani kha kum 13 hrawng si in khan thiam rak tak cang. Cutikah khan a thiam ta kum kha kum 40 leng kum 50 dengmang kha si. Ti bantuk in kha mu Cun amah an thiam ta kum cheukhat cu kum 20 thiam ta caan thiam an rak tak cang. Cheukhat cu kum 10, cheukhat cu 15, cheukhat cu an thawk ka te lawng si. Cun kanmah ID chung a luh hnu lawng ah kan chimhmi zong khin um hna. An tahnak kum khat kum hnih lawng si rihmi te hna zong khin um hna. Tikhin te an level khi an dang an dang cio hna i mah kha kan ṭhen hna. Cutikah ro thil te bantuk atu parbar sung te bantuk cun hnitial te bantuk ro thil te bantuk ca hin cun atu bantuk a zung maw a ṭha bakmi. Cun natein pakhat tu cu a kum saupi a tah ruangah a zung a ṭha deuh. Kum tawite a tah ruangah a zung a ṭha lo deuh ti khi si ve hlei lo. A zung a ṭhami cu a zung aa remmi cu kum thum kum li an tah zongah khin an zung he aa rem tuk ṭhiamṭhiam. Mah kha si tikah a kum a tahnak a kum le a zung quality zoh in khan mah kha kan ṭhen hna. Tikhan a phu phu tein khin kan chiah hna i bianabia ah mi a man thawitanh lo pawl khi cu bianabia ID kan rak chuah ka i kan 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 hrukmi keimah ka hmanthlak an nak mi bantuk phun te kha mah bantuk thawitanh lo pu pawl kha cu thiam tak cong ka mi ho paoh nih khan an tah thiam mi si tikah amah pawl kha tah ding ah a dang kan chiah. Cun uniform caah ti bantuk ah khan a thawi tam tuk lomi khi a har tuk lomi zong kha second level simi mu silole ro thil ca bak ti si ahcun first class kanmah ID thiam tah kha mah hi hi tein khan mu a phu tete kha kan ṭhen hna. Hi pehtlaih zeitindah pehtlaihnak mumal tu hi cu Laitlang si tikah kanmah nunphung zatlang hoih in khin tampi khi rian kan ṭuan. Kannih hi adapt zeitin a sining kanmah bianabia ah atu ramdang lei bantuk in maw kum khat chungah leave mah ni lawng nan lak khawh ti bantuk maw silole mah mah ni mah mah caan mah ṭim in nan rak phanh lo ahcun vui-hnih nan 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 no ca cun kan nan phuah hna le ti bantuk cu kan tuah hna lo. Zeiruang ah cun keimah nih ka zumh dan ahcun thiamtah pakhat cio nih mi hi art rian si tikah maw khi sehyung i label bunhmi rian bantuk si lo tikah khan amah i an khansa chia an feeling maw an ruahnak kha biapi tuk minung i kan kan thinlung put kan ruah maw kha anmah lungnuam ding kha biapi tuk i mah bantuk in zeitin kan ti lai hri haukhih maw mate khin hren i ṭuanter bantuk kha capitalist capitalist country an rian ṭuan dan bantuk kha kei cu ka duh lo. Ya ca cami hi art expression pakhat si tikah a thinlung aa nuam deuh le a lung kha zeitin kan ti la zeitin kan ti la khuaṭha deuh tete a ruah ah khan a thil ta zong kha a tluang deuh aa nuam deuh. Mah lo le a ngaihchiat tuk lio i a thinlung buai tuk lio i a thil ta le mah kha la hna aa ṭuan le a thawi hna kha ka palh le ti bantuk si tiah khan an i nuam ding le amah cun kanmah Laitlang sining hna aa tlakmi Laitlang lei khi cu kan theih ko i chiat ni ṭhet ni ti bantuk tete ah khin pek awk ṭha lo. Mah tikah khin ruak thla ti bantuk caan ti bantuk tete hna aa chimh cia lo ahcun na kal kho lo ti bantuk te hna zeihmanh kan ti kho hna lo i mah bantuk in cun kanmah Lai nunphung he aa tlak ning le khattelei ah kan rian zong a hnursuan lo ding in khattelei bianabia thil zing khat kha mah ni mah thla a dih herh timi lawng kha ka chimh hna. Cun mah quality in a si hau ti lawng kha ka chim i mah a dih khawh paoh ah khan cun amah rian an ṭuan dan kha free tein khin ka ṭuanter ko hna. Kha kha kan i pehtlaih dan cu si. Tuando na chimmi ah khan suimilam 9 in 5 tiang rianṭuan caan ka ti la cu na chim rua tiah ka ruah. Na rianṭuantu pawl hi chim awk a ṭha cun thlahlawh hi a thla ca in maw na pek hna asilole a thia a thil thum ah khan maw an lim le lim lo ah khan maw na pek hna? Mah hihi rian kan rak thawk ka ti ah hin model hi a phunphun in kan thlen. Zeitindah thiamtah caah a ṭha bik le aa hlawk bik le timi a lam kha a phunphun in kan kawl i atu hi process khi kan zeidah ṭha bik le timi kan kan thlen lengmang kan ti le cu. Hi kan thawk ka kum hnih kum thum hrawng ah cun kan thawk ka kum khat ah cun lakha in kan i pe. Lakha bak in maw thla khat ah mah zah timi amount kan khiah i mah kha kha khan zun a tam deuh a di khomi nih an di a tlawm deuh dimi nih an di ti khin an kal. Si tikah zeidah hun cang ti si ahcun ah keimah vial cu thla khat chungah zun mah zah ka tah kho i anih cu mah zah te lawng tahnak te kan hmuhmi ah khat timi khi si cang. Oh mah te ah oh a si ngai tak ko hi ta ka ti mah kha kan thlen ṭhan. Tikah zeitindah kan thlen ti si ahcun atu ah hin cun caan tein atu a zohtu kan ti le cu manager level bantuk kan chiahmi hi minung panga hrawng an um. I anmah kha lahkhah kha tam deuh in kan pek ve hna. Cun anmah nih khan thiam an tah thiam tak thiammi lawng tein si thiam an tah ve sile thiam an tah man kha an hmuh chih anmah plus income maw fixed salary pakhat cungah khan plus an thiam tah man paoh kha ti khan an pek. Cun a dang thiam tah vialte zong kha mah ti thiamthiam seh thiam i thiam takmi caah khan basic salary pakhat kha aa khat tein kan pek dih hna. Mah cungah khan an thil tah man le chikkhat chungah an dihmi kha cazin kan tuak piak hna i zun thum dih sile amah a lakha plus zun thum man kha a hmuh. Zun hnih dih sile lakha plus zun hnih man ding khin a hmuh. Cun a lenglei thiamtah tu hi cu atu thiam in nih thiamtah tluk in cun lasa kha fix pehtlaihnak kan pe maw salary si loin pehtlaihnak kan pek hna. E kanmah sinah ID sinah ka tak lai timi paoh cu mah khakha a ta zong ta lo zongah mah salary mah mah zeitin kan amount pakhat te kha te kha kan pek i mah pinah khan a thil tahmi kha thlakhat chung dih sile thlakhat e cheukhat cu thanhnih thlathum te hna a lenglei thiam takmi hi cu hnipi deuh le mam si tikah thlakhat ah an dih lo caan zong khi um i thlahnih thlathum caan caan cun thlanga te hna raumi thil zong khi an tah tawn. E mah khan cun thlanga chung vialte kha mah i kan i pehtlaihnak te kha kan pek i a dih le a dih in khan cun mah a thil man kha a bung pin khan te khan kan pek ve. E keimah nih hin mah a thil man hi mah zah tiah kan fix cang ko mi si tikah thla fatin tein kan pe hna lai maw tiin ka ti hna nain an duh lo. A bung in kan dih tikah a bung piin hmuh kha kan duh deuh an ti. Aw sisia cun nanmah law si ko tiin khan kha kha kan pek ning cang si. E buak tlang in chim ahcun thlakhat ah hin ting khat le cheu ting hnih ting thum tiang te tikhan thlahlawh kha an hmu kho anmah an i zuamnak pakhat le pakhat an i dang cio. A min kong ah khan tlawmpal te van kir ta law ka ruat ngaimi cu atu cu sung tin thuai hniang hniang thuai te hrawng hrawng te mah kha kha kei cu ka thei dih lo. Ko sung tin te cu atu kanmah chan te kanmah chan zong ah khin kan hmuh khawhmi si kan Lai thum le ID nih hin min a sakmi hi zeizat si cun nang min tah a min kong hi zeitindah hmailei kalnak ding ca zong ah hin a min kan sak tikah hin zei hi dah a biapi tiah na ruah? Sima biahalnak zong kha ṭha tuk ṭhiamṭhiam. Zeiruang ti si ahcun a hlan ah hin thil kan rak tahmi hi atu ka chim bantukin thil thar kan chuahmi hi major design aa dang bakmi hi 38 leng si cang. Naite mah 38 chungah hin atu i a hnu bik a larmi atu lio hrawng hra a larmi Barber sung lawng hi a min ṭha tein kan sakmi si. A min dang te maw a thawi min si loin min dang te kan sak. Hi mi hi Barber sung timi hi a thawi combination pawl le a min pakhat khi si kan ti le cu. Kan bia atu kaa hrukmi hi Barber sung thawi si. E na te a thawi pum tete hi amah le min cio te an ngei dih hna. E mah vialte kha aa funtomi thawi pakhat kha a rak chuak e mah kha Barber sung thuam tiah a min kan pek. E mah hlan zong ah khan tikhan thawi thar kan chuahmi kha a tampi um ko natein a min kan sa bal lo. A min kan sak bal lo tikah zeidah kan rak tawn ti si ahcun a kan a kan copy piak tikah khan mah kha chimnak nawl kha kan ngei lo kanmah nih khan. Ah mi hi kan theih ko kan theih ko cu ah mi hi kanmah thil pei a kan cawn i a kan tah piakmi si hi a kan zuar piakmi si timi kha kan theih ko natein chimrelnak nawl kha Facebook ah khan cu ka au su kuang ko natein taktak si ahcun chimnak nawl kha kan ngei lo bia si ahcun kan min a kan share piakmi si lo ruangah. E natin ID min bunh in an zuar an rak zuarmi tete tu kha cu kanmah ID min he rak kan hman piak hau tin khan ka chim. E tutan mah ruang khan mah bantuk te kan rak tawnmi kha kum riat kum kua chung luh cang te ah khan ah mate hin cun si kho ti lo. E mah hlan i min ka rak sak lo nak a ruang cu min ṭha ting ka sa kho hnga ma timi hi keimah le keimah ṭap khi ka si. E min hna khi maw hlan lio i RP Farrell ti bantuk, Cangkarh ti bantuk, cun Thawi tu kum riat thawi, tungkul thawi ti bantuk an rak sakmi bantuk hi amah le a sullam tein ummi si. Mah bantuk tiang in khan min hi a sullam ngei tein ka sa kho hnga maw timi kha confidence ka rak ngeih lo tiah khin ka rak sa kho lo. Natein atu tan ah Pa Bor Sung thawi tu hi cu a hlan te rak ummi thawi lak i a ṭhami vialte kha ka khomh dih hna. E atu Lai thil si tikah Lai thawi loin kan tah si cun Lai thil si ti lo maw ka kha mah kong ti kha tlawmpal ah detail deuh in kan fianh te lo mu Lai thil hi zeidah si timi kha. E mah kha si tikah Barber sung min in tikhin ka sak tikah atu tan ah hin chimnak nawl kan ngeihnak a ruang cu kanmah kan thil kha kan design kha aa lawh nawn in a kan cawn pinnak khan kan min sak tiang in khan mu a kan cawn ruangah khan ah mi hi cu kan thil na kan cawnmi si kan min na kan share piakmi si na kan hman piakmi si tiin khan a chuahtu pawl a bik in cun status ka rak tarmi zong kha Kawl ca in si ko e keimah nih ka ruahnak ahcun status Facebook kan hman dan cu pakhat le pakhat kan i dang cio. Kawl ca in ka ṭial ahcun kei cu Kawlmi kha ka tenmi hna seh, Lai ca in ka ṭial ahcun Laimi sinah ka chimmi seh, Mirang holh in ka chim ahcun Mirang ka hawile nih an theih ding in tin hin ka ṭial e. Mah post kha Kawl ca in ka ṭial e. Kan Kawl lei e Kawlmi Laimi si lomi thiam taktu pawl kha ka timi hna seh. Sinain zei ruangah dah Laimi nih tihin kan tuah timi kha cu a phundang pakhat khi si. E mah khakha min kan saknak kong te hmailei min kan sak lo siseh cun kan thil a kan fir piak zongah khan kan chimnak nawl kan ngei lo. Nain atu bantuk min kan sak tikah kanmah le kan thil te cungah khan nawl kan ngeih cang ruangah khan si. Siseh, a hnu ah khan tam deuh zong kha awk a ṭhat le kan van ra ṭhan te lai. Na thil zuarnak te marketplace ke na thil zuarnak hmunhma kha te Hakha ah khan cun a hmunhma ah khan cawk khawh a si ko tiah ka ruah. Mah pinah khan Laitlang ah nangmah nih hi cu ID a dawr a si maka cun nan cawk khawh ti bantuk khi na nei ma? Mah hna rian kan rak thawk ka i kan hnu kum tiang kha cu ID Hakha ID thiamrun ah khin thil zong hi kan zuar pah, thil zong kan chuah pah. Cun ramdang lei cu khi cu post in kan kuat ti khin si. Cun kum thong ni la hlei kua le kum thong ni la kum 20 kala khan Rangoon ah khan workshop a thar te kan tuah. Rangoon zong ah khan ID thil zoh khawh si ti khan dawr kha kan kauh kan ti le cu. Sinain atu Min Aung Hlaing ruangah khan COVID in khin aa thawk. COVID ruangah khan a leng kha chuah khawh si ti lo i inn te hna kha inn kan hlan zong ah khan inn ah rak zoh khomi an um ti lo i dawr a rak zoh khomi um ti lo i dawr kha kan khar. Mah ti hnu hin atu Min Aung Hlaing hun i chap tikah khan workshop kha Rangoon i workshop kha kan phih. Cun atu he keimah he US ah khin ka rak phanh tikah khan mu US ah khin keimah kan inn ka umnak te ah hin basement ban semi basement khi se ma khan thil cu ka chiah pah i an rak zoh kho pah. E market tu he cu kan thlen cang. Mah hlan ah khan cun kanmah marketplace kan ti le kan target audience, target market khi kan thlen cang. Mah hlan ah khan cun Laitlang i Kawlram i ummi vialte zong cun ramdang ho paoh caah tin khin kan rak tuah. Nain atu hi cu Kawlram cu nan theih bang i ram buaibai lio si, phaisa a har tuk lio si, tu hna cu dollar man kha kan hnu thla le tu thla hmanh ah hin aa dan tuk lio si tikah kan thil he Kawlram tangka in khin a man kan khiak kho ti lo. A si kho ti lo Kawlram tangka in khiah ding. Mah ruangah khan tukum thawk in hin kan thil man vialte khi US dollar in khin maw a fekmi phaisa in khan kan thlen i thil a kan caw duhtu nih khan anmah le ram i a ummi an phaisa cio he khan US exchange rate in khan khan a kan pek i mah ti khan rian kha rianṭuan dan tete kha cu ram sining hoih in khan tu he kan thlen i online in khin cun khoika poah ah khin kan zuar ko. Natein atu bantuk pricing strategy tu kha kan thlen. Hmm. Mah kha kan van lan deuh hlan te ah khan maw design kong ah khan tlawmpal te van kir ka duh ngai e. Tu tiang ah na thil chuahmi nan thil chuahmi hin 200 leng cung ah hin hau nangmah lawng kut lawng tein ma design na suai, cun tuan deuh kha order a ngah tin na ti tikah khan na design na suai hnu in na pek hna i ma an order si lo, zeitindah na design suaimi pawl hi khoika dah thil a chuah hlan i design na suaimi pawl hi khoika dah zoh khawh a si? Sem ma kha thil hi mah hlan order kan rak hlan, kan rak thawk hlan vialte ah khan keimah nih khan design kha tu tiang zong hin si ko, zuar ding hrimhrim ah kan chuahmi thil pawl khi keimah nih khan ka suai dih hna. A hmasa bik ah khan Photoshop khi ka hman rih tu he, hmailei ah Adobe Illustrator ka hman te lai. Mah kha Photoshop in khan atu thawi kha thiam kha ka tah hmasa. Mah dih hnu in khan thiam ta pawl kha ka kuat hna. Mah ka zawn ah cun mah thawi si lai, fa mah zeizah in kan ban lai, mah ka a ṭialnak zawn he fa zeizah si lai timi bantuk kha mu. Cun mah ka zawn te he lam ah pa zeizah si lai timi vialte kha thiam ta he ṭha tein kan i ceih dih hnu ah amah nih an ta i, ah siam ah tihin cun si kho deuh lo ti hin mu, a taktak e zuk suaimi le a taktak kha a hramthawk ah khan cun thiam ta ka rak theih hlan kha cu zuk ka suaimi paoh kha thiam ah a tak kho dih lai tiin khin ka rak ruat, keimah ka rak theih lo ruangah. Natein tu hnu cu a thil ban dan, a la cawih dan, a thawi phei dan ti bantuk hna ka cawn khawh tikah an tah tik i a chuak taktak ding kha ka theih cia khawh dih cang i atu cu a chuak kho taktak ding khan ka suai khawh deuh cang. E mah ti khan kan suai. E cheukhat tu khi cu amah banabia ṭhitumnak puai ti bantuk ah khan cun nan wedding theme color zeidah si lai? E cheukhat cu white an si, cheukhat cu red, cheukhat cu blue, cheukhat cu purple tiin khan amah i an inspiration color tete kha ka hal hna. Cun color palette kha ka zohter hna. Cun la kan ngeihmi kha ka chimh hna. Mah tikah mah he aa tlakmi zei color dah hman ding na duh lomi si maw, na uar bak lomi, na huat bakmi color zei dah si ti bantuk kha ka hal hna. Mah tikah khan ayawng kha an duhmi tein khan ka cawhpiak hna i mah ah khan ka thimter hna. Phun hnih phun thum kha ka tuahter hna i ka thimter hna i mah i an thimmi chungah khan kan tahpiak hna. Silole mah ka zawn cu na ti deuh tein khan a kan timi tete zong kha kan tahpiak hna i mah khan phun hnih in thil a kan order mi khi cu amah nih an duhning te zong in khan adjust kan tuahpiak hna. Sinatein pakhat kan tuah lomi tu cu midang thil kha a rak kan kuat tikah mah bantuk hi rak ka tahpiak u ti bantuk khi cu kan tahpiak bak hna lo. Nan laknak hmun ah va cah ko u. Mah ah khan a hlan te rak ummi banabia arpi farol ti bantuk tungkul hnittial pawl si tu ah khan cun kan tahpiak hna. Mah lo i midang nih an ṭhutmi design te kha nan ngei ve maw, rak kan tahpiak kho ve lai maw ti sia te mah kha cu kan tuahpiak hna lo. Siseh, a mipi lei kha rat ta rat ka duh kal ta ka duhmi cu zei kan biaruahnak hi a ngaih nuam ngai, a ngaih nuam ngai kan Lai thil thuam cu aho paoh kan uar kan kan thei ko cu Lai thil thuam kong a si ruangah khan si. Nan comment tete nan biahalnak tete kha ka hmuh ko. Ka chim cia bantuk khin na biahalnak tete kha ka ra thluahmah te lai cun a cheukhat cu kan biaruah ciami chungah te kan chim ciami chungah khan aa tel i na duh ning tein an leh lo ruang zong khan na van i nuamhmi a si kho men. A si khawh ahcun lungsau tein kan ngai ko. La kan van kal thluahmah ko i a hnu ah khan nan caan um ko rih sia cu a hnu ah cun nanmah biahalnak lawng te bak kha halpiak khawh kan zuam hna lai. Atu zeimawzat cu kan kal cang keimah kai timtuahmi lei ah le nanmah caan a phan dengmang lungsau te khan rak ngai ko la. Nanmah bia ning ding zong ah khan tuni hi aa ready bak le kanmah zong nih khan mipi he bia naa ruah ve lai timi kha kan chim ciami si. Amah zong ai tim ko le nan duh nan hermi te kha te theih nan duhmi te kha rak ṭial ko law ti te kha van chim ka duh. Siseh kan i lawm. Asiahcun na thil marketplace kong ah khan ti van kir ta ko si van van lan u si law na thil umnak ram atu US ramdang hi naa tim ramdang ah hin na thil ai phanmi a tam ngaingai. Cun atu zong cu US dollar in a man pawl khan ri na man khiah cang i. Na na chimmi ah khan aa timtuahmi ah khan social social in sorry mipi ca ti mipi ca kan Malay holh kan mipi ca timtuahmi si mipi ca kan miphun kan thil thuam cawisan a si. Tikah na umnak na base na umnak le Hakha a si Laitlang a si fawn tikah atu kan theih ning hna cu a dik ma dik lo dollar 1600 tulio nan na tulio a larmi ah 1650 ti kho le chim duhmi cu Laitlang i Laitlang a ummi cu chim lo Mizaram ramthumnak ummi hna ca hmanh ah khan dollar 1650 cu foi le bai ah hmuh khawhmi a si lo tikah nangmah naa timtuahmi ah le Laimi phun umnak kip ah na ti fawn i na base le Laitlang a si fawn tikah hi zawn hi zeitindah nangmah na hmuh ning a si zei ruangah dah hi tluk hin aman a fak? Te ka lawm ah biahalnak zong kha zapi nih an theih ṭheo lai he an theih duh ṭheo lai. E a thil man hi khiah tikah hin pricing strategy timi he pakhat le pakhat khi kan i lo cio hna lo rianṭuantu ah khin mu. E kannih hi ID hi atu bantukin a bu in rianṭuanmi kan si. Cun kanmah kan base nak kha Hakha bak te ah si, Laitlang i thiamtami caah a si. Cutikah e mah thil man bianabia mu a power sung thil zun khat ta ding ah hin minung pakhat lawng nih taksa law thla nga rau. I mah khakha minung pakhat lawng nih khan a ta siseh cun thla nga rau i minung pakhat nih khin par kum khat chungah khin power sung thawi khi aa zuam tuk hmanh ah zun thum lawng a tah khawh lai. Minung pakhat nih a kum khat chung a hmuh ding te hei tuak piak ko u. Mu mah power sung kha thla nga caan kum khat chung caan pek in a tah lei i zun thum lawng a lim hnga. I mah khan a lim i a hmuh ding kha hei tuak piak u mah khakha pakhatnak ah mu. Cun kanmah ramdang lei i rian kan ṭuan dan le phaisa kan hmuh dan khi hei tuak hna usih. Nazi pakhat ah nazi ṭem bak in ka ramdang lei ah cun lakha kan hmu cu mu company nih nazi ṭem bak in lakha a kan pek. Kan i cu mati hmanh in kan i pe kho rih lo cu Laitlang ah cun. E atu cu azun azun in kan kal i Laimi chung lawngah mah ruang hi kan marketplace hi atu ah hin Lai Laimi chungah ka ti ko na te hmailei ah cun international tiang kha ka phanh khi kan i timhnak cu mah ruangah khan si. Ramdang mi sinah a kan cawk deuh lai i mah tiang khan thlahlawh zong kha mu a nazi tem bak in atu international level in a nazi tem bak in i pe seh. Cun thiamthil hi a man khiah dan hi an i dang cio. Hlan lio ah hin thiamthil hi a man ṭha tein khiahmi um lo. Mah hin pakhat te chim ka duhmi cu keimah ka pi he te ka nu a nu he ka nu lei ka pi a nu kan ti ko la cu ka pitar he Pi Sui Thluai te si he atu Chuncung khuabawi Thialhlun phun he an fanu si. Mah tikah ani hi thiam la la he a thiam tuk labuh zong rak thiam la tawnghtham zong thiam pu tawnghtham zong thiam. E si tikah amah kha Madang nih khan Chuncung khuami dang pawl nih khan amah nih hin a thiammi thawi he rak kan thawhpiak seh ti khi an duh ahcun mah khakha a sinah khan Ar a pe khomi nih ar an pek, facang pe khomi nih facang an pek. Silole thing a phorh piak khomi nih thing an phorh piak. Silole facang a suk piak khomi nih facang an suk piak tiin khan service kha an pek i amah service kha an thlen. Hlan lio kan kan pi le te chan ah kan pitar chan ah rak um cang mi si. Mah tiin khan aman rak khiahmi si Lai thil hi. Mah dih hnu ah khan atu tlawmpal chan ah hun i thleng deuh i aman kha mah hlan lio te ah khan atu keimah Kawlram Kawlram ko rak um lio Laitlang ka rak tlun ka lio kum thong hnih hrawnghrang lio ah cun thiamthil man hi ṭha tein khiahmi hmanh khi um rih lo. Zapi huap in khi mu aa khat tein khiahmi pakhat hmanh um lo. Amah le a pe kho zat a pe kho deuh he aa tongmi nih tam deuh in an hmuh. A tlawm deuh in sile tlawm deuh cheukhat hna cu mah le chungkhar le mah le innpa caah si zeitin ti lai dabu pakhat te bantuk pang u pakhat te bantuk te hna in khan an pek khawh mi si lo angki a dang kawl lei angki zing khat he te bantuk in khan exchange khe mu phaisa man in si lo in goods thilri in khan a man khe rak khiah mi si. Mah kha kha pawl kha si tikah kanmah nih hin thiam thil man hi phaisa in khin kan khiah har zia sa mi hi cu rian ṭuan ve mi pakhat si tikah khan amah a ṭuannak a man kha mah kha kha khiah piak a har tein khan kan tuah. Mah tikah hin atu hi Kawlram pumpi i Sounder Weaving Institution Institute kha a um. Ani kha Kawlram pumpi ah khin thiamtah chimnak sianginn cozah nih tuahmi si i Laitlang ah khin Mindat le Falam ah khin um. Amah nih thil anih nih thil zeitin dah a man an na peknak cu meter in a kal. Mah khakha a si cu kan hnulei ah Philippines ah mah thiamthil kong he lila i Baguio City ah khan maw Philippines zong hi kanmah Laimi he kan i khat tuk tlangcung mi an si. Thiam an tak ve, an lam te hna, an hla te hna he kan i khat ngai. I amah i an thiamtahnak workshop ti zong ah khin ka va leng hna. Esther Weaving in te ma ma kha kha a min kha ka zoh ṭhan te lai i mah amah sin ka va kal tikah mah kha nifatin te kha nikhat ah mah zah mah can cu ka tah timi logbook te khi an ngei i mah in khan a man kha an i khiah hna. E mah tein khan a man kha a ningcang tein khiah hau. Kan i cu mah ti hmanh in kan i khiak kho rih lo cu kanmah Lai thil hi mu atu dollar 1600 hi a meter in a man kan i khiak kho rih lo. Kanmah kan zuar khawhmi man le Laimi chungin a sang bik in a kan cawk khawhmi a man tuak in khan mah kha kan khiahmi si. Thiamta nih an hmuh hnga ding zat hna kan pe kho rih hna lo taktak ti chim si sia cun. Mah bu i Ka te tlawmpal van cik ta ning law van tan fian ta ning law na rianṭuantu pawl kha hmunhma na pek ngaingai hna ti a lang. Asinain kam khat lei in mi kan Lai Lai kan Lai phung kan kan phung khi a tuanbia khi kan zoh ṭhan a si ahcun kan thilthuam cu mi zaran nih rak i hruk khawh lomi si. Pui siangpahrang kan ti la maw bawi ti khua uk khua uk bawi hei ti bantuk lawng nih a sang deuhmi lawng nih rak i hruk khawh a si. Le asinain atu chan ahcun Pathian a ṭha le kan tluk dih cang an ti lengmang e te kan bia van sau deuh ahcun le mah lak i aman a van sang tuk tikah Laitlang a tam bik cu a tam bik kan si ko lai. Za pakhat hna maw aa cawk kho hnga ti za pahnih percentage kan tuak si ahcun mah vialte za 99 na lonh tak hna tikah khan ke a hlan tuanbia kan kir ṭhan ti khin na ruat ma? Kan atu cu kha keimah kaa hruk kho hnga nang naa hruk kho hnga lo le kan sining a vai na dang ngai kan dir ṭi ahcun. Ka theihthiam. E ma kha kha ti kha point of view a dang te si. Ma te ra zong ah ṭha ṭhiamṭhiam ko. Ma te si sia cun nangmah tein thiam ta cang law nangmah te i tak law i hruk ve ko. Chim duhnak cu e hlan cu hlan minung vialte cu thiam thil khi amah tein na rak i tai na rak i hruk ko hna. E ma khan banabia tu i an chimmi bawi phun deuh lawng nih an i tuah khawh timi cu bawi phun deuh le misi kho deuh cu khual an tlawn deuh mi mithi mila an tam deuh te ah khan thilri kha access an ngei kho deuh banabia pu la te bantuk te hna kha amah deuh nih an ngeih khawh te ah khan amah lawng nih an rak i tah khawh i an rak tuahmi si. Nate aho cio paoh nih bawi phun si zong ah a bawi phun si lomi zong nih thiam ta thiammi paoh nih cun amah tein pu la an khom khawh si cun amah tein an tah khawh ṭhiamṭhiam ko. Mate khan si. Mah chan ah khan cu sifak tuk si mah la kha rak ngei lo ti kha a si la cu te si ko seh asinain kan point cu okay van lan deuh ahcun okay nangmah tein social enterprise ka si na ti tikah khan mizapi a huapmi thil kha focus ti hmunhma pek deuh awk a ṭha lo ma? Social enterprise kan ti tikah hin ahodah kan ṭanh lai timi kha a hau. I mi zapi te cu tikha maw kanmah kan focus point te khi kan ngei ve. I kanmah ID nih social enterprise. Enterprise kan ti tiah mah i aa telmi cu a bik in kan ṭanh duhmi minung hna cu thiamtah kha an si ko. Kanmah i Laitlang i thiamtah in aa paw aa cawmmi minung kha kanmah nih kan ṭanh bik vemi kan target cu anmah kha an si. E midang a dang paoh kha cu anmah tein issue khi cu a tam tuk bianabia maw environmental lei issue um lai, poverty sifahnak lei issue um lai, cun atu cu kanmah kutzung thiamnak art lei ah mi nih a kan sunsak piak lomi zeitin aman a kan khiah piak lomi issue kha si. Kannih tu khi cu ID nih kan hmaithlakmi cu a bik in Laitlang i thiam takmi zung thiam hna i an rights te an hmuh hnga ding mah khakha kan ṭanh bak ve mi khi si. Khakha kanmah kan focus point te kha anmah kha an si ve. Mi a ṭha tuk ko mi zapi te ta kan tuah khawh ahcun a va ṭha tuk ko hnga hmailei zong ah kan i zuam ko lai. A lam zong khi mu bianabia mah khakha ka ruat ngai ve mi si zei ruang ti si ahcun keimah hrimhrim hi misi kho ka si lo brand thil aa cawk khomi ka si lo tu tiang ah hin a dang Gucci te hna he voikhat hmanh kaa cawk bal lo cawk zong kaa cawk kho lo. Kanmah ID thiam tak thil zong atu ka hrukmi zong he kan customer sin in ka hlan ṭhanmi si ka khua ah ummi si mu keimah nih ka ngeihmi si lo. Ema kha ka si mah bantuk minung ca khan ka ruah piak tuk ve hna keimah hrimhrim ka middle class in a rami ka si tikah e mah tikah a lam kha ka kawl le bianabia hmailei ah installment phun in ma maw installment me he thlaruk chung kan ta ve mi si tikah nan duh ve si ahcun mi hi cu kan ta peng ko lai caah mah bianabia kum thum plan in ma maw thlakhat ah mah zah mah zah tein i khawn e ma kha aman zong kha nan theih cang ko a rauh caan zong nan theih cang ko te ah khan na duh ni caan ah na duh ding si ahcun zeitindah timi kha pakhat um lai silole installment phun in maw na kan caan i atu he zong he mati khin kan kal ko cheukhat cu deposit atu thil kan order payment kong he tihin se ma khan cun a hun fiang ngai ko lai. Thil a kan ca duh si ahcun deposit kha kan pek. Deposit timi sayan kha te a cheu in a kan pek. E ma di in khan kan ta kan ta i a dih tikah khan a tangmi kha kan pek. E ma in khan phaisa tling tein kan ngah dih hnuah khan thil kha kan kuat hna. E thil an sin a phanh i an duh nan duh ning in si lo si ahcun thlakhat chungah return policy kan ngei, fully return an phaisa ning te kan khiah ṭhan hna lai thil kha kan i lak ṭhan lai mate policy kha kan ngei. E mah khan cheukhat cu voi hnih pek ding aa harh deuh mi nih voi thum in a kan pek. He voi thum pek ding aa harh deuh mi nih voi li in a kan pek. E tin khan mu ho zapi zaran cio chok khawh ding ca khan mah bantuk policy tete kha cu mah kha kha te kha cu kan ngei. E sinatein very limited si tikah a caan kha mu bianabia atu zun khat hmanh ah hin atu minung rianrang deuh in kan duh siseh cun mah parborh sungthawi he rianrang deuh in kan duh siseh cun angki kor he minung pakhat nih tah khawh, puan he minung pakhat nih tah khawh, hni kha a cungtang pehmi si tikah minung pahnih nih an tah lai. Mate khan voikhat ah minung pali nih an tah ah khan cun thla thum thla li hrawng in khan a dih kho. E mah tein khan rianrang deuh in duh siseh cun mate khan a si. Mah bu hmanh in khan a thla thla in rauh tiah khan thil tampi kha kan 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 chuah piak kho hna lo. Waiting waiting peng kan si peng ko. E mah te kha cu zapi zaran caah kan tuah khomi cu tu tiang ah mah kha sari mah nakin a ṭha deuhmi maw a lam na kan kawl piak khawh ve sele ruahnak na kan cheuh khawh sele cohlan ding ah khan kan duh ngai ko. Tasa yeah aman kong kha cu zapi i dan lo ding kha ho paoh nih khan duh bikmi a si. Va kha cu nan ruah ca khan lawm um ngai. Na thil zuarnak pawl hi ti tu cu US ah khan nangmah na um i na keimah sinah keimah ka umnak ah ka zuar na ti. La na thil umnak pawl ah hin chawleh ning phung le lam he aa keih in na tuahmi um maw? Cun na na tuah na tuah rih lo kho men zei tuah hna nai ti maw? Na tuah rih lo si ahcun ti bia. Kan thawk cuahmah lio ko keimah he nai tiah khan permit work permit bantuk ka ngai ka sawkmi kha mu. Kha process ah khan kan um tu he legal advice lak ding ah shin hi kan kawl cuahmah lio si kan hlan. E keimah he tu lolo se he Philadelphia khua ah ka u sinah kan rak ton lio si keimah ka umnak Indiana si tikah khual lam ah ka um lio si tikah khan a har ning khan ti khan rianrang khan ka cawlcang kho deuh lo i nai te ah khan work permit kha ka ngah cang i tu Indiana kan phanh ṭhan ahcun registration zong kha mu a ram um ning i tax zong ṭha tein kan pek lai. Cun a dangdang a herhmi kanmah trademark register zong kha Kawlram ah cun kan tuah dih cang. Nain atu i US zong ah khan pakhat vawlei cung level in khan mu kan tuah lai. Cu pinah khan World Intellectual Property Rights Organization khi um i mu WIPO ti si. Mah khakha zong ah khan mah bantuk kong he petition phun in mu zeitindah kan cultural cun intellectual property rights ah khan cultural intellectual property rights ti kha a dang tein um ve hoi. Mah khakha initiate an tuah cuahmah lio si mah bantuk zong ah khan atu he member member luhnak ca kha ka kuat cang hna. E mah khakha Lai thil thawi kong ah khin mi hi tuah tikah hin keimah pumpak la ID humvennak ah khan si lo. Te hmailei ah Laimi vialte zong nih i ruah chih ding ah ka ruahmi cu atu ah case pawl an rak um len cang hawi dang miphun cu maw Mexican te hna cun Australia i Aboriginal timi indigenous miphun hna cun Norway zong ah dang an um len lai. I amah pawl i an thawi pawl kha indigenous pattern pawl kha a dang fashion house a nganmi pawl nih maw designer house a nganmi pawl bianabia Chanel nih kum 2017 ah maw Aboriginal timi Australia i miphun pakhat i an thil pawl kha amah nawl hal loin khan a chuah hna tikah mah kha Australia cozah nih taza an i cuai cuahmah. I zeidah si timi kha tu tiang kha cu a phi kha cu mu zo paoh nih Google ah zoh khawh si ko. Cu pinah Zara brand kan theih dih cang mu Lai Laimi tampi nih. Zara brand nih khan Mexican i an pattern kha an lak piak ve hna i tu kha Mexican cozah nih khan taza cuai kha tim hna ti bantuk te hna kha a rampi huat in khin mah le sining kha i humhim hau. Mah ruang zongah khan atu nai ka timi Chin Textile Organization, Chin Weaver Organization Association pawl nih khan mah bantuk kong ah khan a bu pin kan chim hna hau. Atu ah hin Laimi hi USA kan rak phan, cun Lai thil zong kan hmu lai ah Miss Universe nih maw aa hruk i Best Costume Award te hna ngai miphun dang nih a kan hmuh cang i an mit thi lo kan ti kho lo ti mu. Design house pawl nih kanmah Laimi nawl hal lo in designer brand an tuah tah kan i lawmh ding si ko tiah kan ruah awk a si ma? Mah te kha maw kan zapi tein ruah ṭi hna usih ti khi ka duh. I mah i an i tuahmi cultural appropriation a kan tuahmi kanmah thil hmang in anmah caah pumpak hlawhnak caah an hmanmi kha dotla tein le mumal ngei tein aho nih dah kan chimrel khawh te lai. Mah bantuk chimrel khawh ding ahcun a bu kan herh, a bu pi in rian kan ṭuan ṭi hau. Mah ruangah khin atu bantuk IP rights kong kan chim tikah khin kanmah ID le copy timi sawsawh lawng khi si lo. A miphunpi le mah nunphung ca hrimhrim ah maw kanmah le kan ca le kan holh kan i ven bantukin kan thil thuam zong kha kan i ven a herh timi ti kha nihin ni zong ah khan zapi sinah khan message pek ti ka duh rihmi cu si. ID thuam hi atu nai na bia lila ka man char ahcun amah na fak tuk nan ti ahcun i cawk ve law tah ve ko han ngo na ti. Aa tahmi zong cun tampi cu ruangah cun tuni hi ho i ho i ti kha buai kha si. Mah kong kha um ko seh. Zei ruang theng te ah hin dah ID thuam hi ti hawi hlei in a man a fak awk a si tiah na ruah? Anmah zong cu an kut in an tah cio ve ko le nanmah zong cu nan kut in nan tah ve ko ci ta. Mah khin phun hnih in um thil a kan cawngmi ah hin maw phun hnih in an um. ID thil copy chuahmi hna hin kan ti ko la theih fiannak ah khan phun hnih in um i a phun khatnak ah cun Gangaw le Kalay lei thiamsin takmi pawl khi an si. I thiamsin a takmi pawl cu thiamsin timi cu Kawl lei thiam si Laimi nih pipu chan i kan rak ngeihmi thiam si lo. Kawlmi maw miphun dang nih an thiam khi si. Natin kut tah ṭhiamṭhiam cu si ko seh khi aa ter rih lo. Mah kha natin thiamsin cu zeidah si a rang deuh a tah te ah khin mu a caan kha bianabia atu pa bro sung thawi hi kanmah minung pakhat lawng nih kan tah cun thla nga kan rau lai. Sinain thiamsin nih an tah siseh cun thla khat hrawnghrang man a rau hnga ma ti thiamsin nih cun ma ti khan si. Mah kha si tikah a man kha kannih cu labor force labor fees kha mah thil a man in kal tikah khan mah kha ruangah khan a man kha Thiamsin kong kha ti lawng khin ti kut tah ceceu ah khan ka ti duhmi si. A pahnihnak ah khan kut tah in a si. I kut tah in si tikah atu bantukin kut tah ah khan kannih kan hmanmi kan trade secret ti si ma he tu na ka halmi tete hi mu kanmah i kan rian i kan secret tete khi si copyright tuah ahcun hohmanh chim lo ding khi an si mah bantuk tete he. E natein tu ahcun zapi nih thian a herh ruangah khan mu kan chimnak hna si i mah hnu i mah ning tein a kan copy si le kanmah kan i sunghnak kha si te ko la. E a la kha a dang kan hmanmi a la hrimhrim kha a dang. E kannih cu la fa kan hmanmi he a min tu cu ka chim duh la lo. A ṭhia deuh, a tah zong a har deuh, cun a thawihri zong he a thawihri pakhat tete he ready made kan cawkmi si lo. Kan kut in kan thlur dihmi si. Mah tikah khan a tah tik hrimhrim ah khan a har tuk atu i kut tah cicio ko ah a dang nih an tahmi he kanmah nain khan a fawi deuh. Zohnak ahcun aa khat ko kho ko nain a la kan hmanmi cu a size te hna kha aa dang. Cun a hma kal dan zong khi aa dang, a caan pekmi zong khi aa dang. Mah ruangah khan kan man kha aa dannak si. Siseh, tu lio i a lar ngaimi ka ti ko selaw a lar ti hi Kawl holh a si rua ka ti. Zei zei holh dah si. Mah Lai holh cu si lo. Natin a linsa ngaimi ti tu lio i a linsa ngaimi Barbor Sungthawi a min hman ka chim thiam lo deuh ma. Hi kong ah hin van lut selaw hi kong hi pehtlaih in na tlawmpal a tuanbia le na tuah hnawh chanmi na kan chim kho hnga ma? E Barbor Sungthawi tiah min kan sakmi te he kum 2018 in khan kan rak tahmi si. Kum 2018 kum cheu hrawng in kan tah i dam lonak le cun a dangdang mu aa rem lonak ruangah khan kum 2019 lawngah khan a dih. Voikhatnak ta ah khan puan hni le kor le puan lep le cun puanpi tein khan a tuai tuai khat in khan keimah caah ka rak i tahmi si mi hi a la zong hi atu mi hi a hmasa bik kan rak tahmi si tu ka hruk mi te he natin a mui deuh i tlawmpal te a duk deuh mi lo mah a la zong hi zeitin kan ti lai a har ngai atu ah hin cun kan ca kho ti lo mah he a khat bak mi kha e zun khat le atu puanpi zun khat ca te ah zuh ding ca bak te ah khan um e keimah he rian ka rak ṭuan keimah kha Lai thil kha ka duh ngai ve mi si tikah cun Lai thil zong kha tikhan ka khawmhsuatnak khan tampi khi ka hmuh hna tikah khan keimah ca hrimhrim ding ah tiin kha maw rian ka ṭuan mi vialte keimah le keimah reward ka pe mah hlan kum sarih hrawng kum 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 hrawng ni le hleili kum li hrawng rian ka ṭuan mi chungah khan tikhan lahkhah zong kha ṭha thi tein ka rak i chuah kho lo tiah khan keimah le keimah reward i pek nak ah tiah keimah ca hrimhrim ah khan ka rak tahter mi hna si thiam ta pawl kha ema kha cun thawi zong he Hlan lio i thawi thil tampi khi um i mah lakah khin a ṭha bikmi thawi vialte kha kan khawmh dih hna. I Lai thil tah dan ah hin a leng i a sa maka zawn hi hi a thawi zohnak bik cu si. Ni ah khin mah bantuk hi kaa thum, kaa li, kaa nga tiin khin um. Mah khakha zoh in khan maka zawn thawi zoh in khan a min kha sak khi si. Mah bantuk ah khin cheukhat cu mah bantuk hin a harmi an tah cang si ahcun mah bantuk a karlak a ṭial a ṭialnak tete le mah bantuk i a kam tete kha cu a fawi deuhmi tete kha an tanh hna. E mah te khan thil kha kal. E hlan lio mi kan pipu hna hi kan pi le hna hi cu biatak tein kam kum ani cu rian lo an thlawh pah in nau an zoh pah in cun kanmah ca bak ah te an tahmi si tikah an tahmi vialte khi masterpiece lawng te khi si a tam deuh cu mu. Zung a ṭha deuhmi nih a ṭha bik deuh in khin an tah i ani cu a sawhsawh in an tak bal lo hlan lio ah khin thil zungkhat an tah ah khin i a hnu tu ah khin commodity maw zuarmi bantuk a rak si dong ah khin yaung tiah Kawl nih an ti zuar chaw tiah Lai nih kan auh i a harnak te le a fawinak te kha kan tuah. Cun mah hnu ah khan zeidah a si ṭhan a fawi deuhnak lam rumro kha kan kawl le thawi kha thawi khoih ti lo in khin a puak phun te hna in khan kan tah i a fawinak len a fawi lennak deuh le a dih cuanhnak ding le phaisa hmuh deuhnak ding lawng tein khan thawi kha atu hin duhsah tete in kan ṭhial tikah mah ruang zong ah khan ka thinphang kan kut zong taktak kan thawi pawl tlau lo timi pawl kha mu. Mah mah ruangah khan atu cu mah ruangah khan thil kha thawi kha a ṭha bakmi hlan lio i kan nih kan standard cu kan pi le ti khan si hlan lio i masterpiece bak rak tuahmi pawl kha an si. ID thiam run zong nih kum kua chung kum riat chung kan si cang ko i masterpiece pakhat tal hi cu kan chuah hau cang ko tein khan atu kan masterpiece caah barber sung he makha thawi a ṭha bik le a har bik mi vialte kha ka fonh i Pi Dawt Cuai nih thiamtah lak i a zung ṭha bikmi le a tah caan rau bikmi nih a kan tahpiak. E mah khakha a min mah khan kha mi hi zeitindah a min kan auh hna lai kan ti tikah a min kha a au kho ti lo bia si cun a um a rak um bal lomi thil si tiah khan mu mah khakha si tikah khan mati si cun pangpar bantukin a par aa dawhmi tete fonh fonh mi zeitin kan ti lai kutput pangpar bantuk te khi a borhmi te khi mah bantuk in a ṭhami lawngte fonh i hmunkhat ah fonhmi si tikah parborh sung a sunglawi tukmi pangpar vialte aa borhnak tein khan parborh sung tiah a min kha ka peknak si. Mah khakha tuanbia te cu si. Mah ruangah khin tampi nih khin Lai thil kong hi atu ah hin kan hun i ceih tikah Lai thil hi kan se un sa i hlan lio thil zong kan kawl ṭhan i hi rak um bal ko cu ta ti bantuk ti zong um. Cun Lai thil kong ca an ṭialmi tete hna zong ah Facebook ah an rak tuah ṭhan i mah khakha kei cu kaa lawm tuk. Cucaah cun mah hrimhrim kha a hlan tein khan mati khan zapi zaran nih khan mati khan tuah cio hna usih timi kha ka rak duh tukmi kha si. Nain a hlan kha cu ka bia kha zapi nih khan ngaih tlak ah khan a kan ruah piak lo. Atu ah hin cun biatak tein thiam thil an hun kawl ṭhan te cang tiah khin kaa lawm. Mah hin thiamthawi kong te hi an chimmi maw mah ti khan keimah nih cun ka inspiration le kan tuahnak kha power sung thil kha mah kha ka si. Mah nih khan cheukhat nih a hlan ah rak um cia mi pei si ko cu timi an chimmi hi zei ruangah dah si timi te kha tu ah hin hrilhfiah kan duh hna. Mah kha atu nai thawi te kha zaangfahnak tein thawi panga hmanthlak ummi te kha. Screen share ah khan si le Lai thil kong he atu ka chim bantuk in bianabia Lai thil kan ti tikah khan Lai thil cu zei dah si timi kha kan kal lai. Mah kha kal hlan ah Lai ca bianabia maw Lai ca he A B C D in Z tiang khi mah i font i mah cafang tete font i a hun letter tete font i word tete aa font ruangah sentence catang aa chuah i mah nih khan sullam a ngeih ter cu mu. A bianabia na dam maw ti tikah an na na dia am dam am aw maw mah khan na dam maw tiin a chuak cu mu. E mah bantuk khan Lai thawi zong hi a si ve ṭhiamṭhiam. E mah tikah Laica kan ṭial kan ti A zong kan hman duh lo D zong kan hman duh lo na dam maw timi kha mah letter tete kan hman lo ahcun Laica cu zeitindah va si cang lai. Holh dang kha maw miphun dang holh pakhat ah aa chuah le e duhmi nih chuah ko hna seh ṭha ko khakha. E chim duhnak cu mah khakha Laica kan ti si ahcun Lai biafang kha kan hman a herh bantukin Lai thil kan ti si ahcun Lai thawi kha kan hman kha a herh ve. Mah tikah Lai thawi kha bianabia ah ca rel thiam bak lomi nih maw Mirang ca zong thei lomi nih Laica zong thei lomi nih na dam maw timi le Mirang holh how are you timi kha zohṭi ko hna sehlaw mi nih cun aa lo pah bantuk aa lo pah lo bantuk M le W hna kha a cung le a tang i an thlenmi lawng pei si cu eh ti bantuk kha mu an chim khawh ṭha tein an thei lo zia sia cun ca an thiam lo ruangah a si. Mah ruangah khan Lai thil kong kan chim duh ti sia cun Lai thil thawi kong kha kan ca kan cawn ve hau. Lai thil ah hin educated kan si hau. E Lai thil kong hin tu bantukin chim kan duhmi hna cu Lai thil ah hin zeitindah a um timi kha mu bahu tu ta zong in va si ko sehla general knowledge ah khin a phun timi in khin um ve. Keimah nih khin ka phuahmi hi ka rel balmi si lo, rel ca hna rak um sehla cu va ṭha tuk hnga. E keimah tein khin analysis ka tuah i Lai thil hi zeitindah kan ṭhen hna, ṭhat hna, zeitindah kan auh hna lai timi kha keimah tein khin ka tuah i mah hi atu hi ka chimmi si i ka palhnak um sele rak rak ka remh mu hmailei ah mah tein khan ṭhancho deuhnak keimah ca zong ah si te lai. E Lai thil ah hin a phun in khin kal i a phun cu atu i phun kan timi mu Laimi ah hin Zathang phun kan um, Cinzah phun kan um, tin khin a phun khi kan um ve hna. Mah bantuk in khin thawi zong ah khin phun khi um ve. Mah khin atu pahnih ka lei arketeng cangkerh thawi timi le arpi farual thawimi kha phun aa khat lomi an si. Maw clan ti khi maw an si Mirang holh in cun. E mah chungah khan family tete khi kan um hna. Phun chungah khan chungkhar pakhat cio khi kan um cu mu. E chungkhar pakhat le pakhat kha kan i lo hna lo, kan i dang cio hna. E mah bantuk in khan arketeng thawi chung zongah khan chungkhar phunphun khan um ve. Mah khan arketeng tung sarih um, arketeng tung riat um, arketeng tung kua um. Cun atu ah hin hmanthlak ah hin tung riat le tung kua he arketeng tung riat le tung kua khi si. Hi tihin zoh ṭi u law a lai zawn te he tihin zoh na cun a a khat ko hi ta tiin ruah awk a fawi. Sinain a lai i a mu tete kha ṭha tein rel hna siseh ahcun tung riat timi cu a thawi kha a thawi a pumnak bik zawn te ah khan tung riat in an an cawihmi si i tungkua timi cu tungkua in khin an cawihmi si. Khakha cu biatak tein kan chimpiak ṭhan te hna la hmailei te hna caan um i maw video tete he detail tein khin khuaka zawn khuaka zawn zohnak timi tete kha kan chim ṭhan te hna le. Emah bantukin arpi fura thawi zong ah khan arpi fura tung sarih tung riat tung kua thawi te umpi um pin ah khan a thawi mu tete an thlenmi maw a um a deumi thawi mah bantukin khin a um ve. Emah kha kan zoh tikah atu i pathum a langmi he Mah kha family pawl arkateng cangter thawi ah khan family kha a phunphun in an um kho. Zeiruangah cun mah hrimhrim hi Lai thil i kan unique nak le Lai thil kan tlaihchan khunnak si. I thiamtah bianabia ah tu ah hin thiamtah minung pahra he thiamtah thiam bakmi minung pahra kan auh hna lai i hmanthlak piah lo bak in maw kha arkateng thawi cangter thawi kha tak u tiah minung pahra kan fial hna siseh cun phun ṭha in a chuak kho. Ziah cun arkateng chungah khan anmah le expression an tuahmi tete kha aa dang cio. A lai a thawimu aa lawh zongah khan a kam i a kulhnak te kha aa dang kho. A kam i kulhnak aa lawh zongah khan a laimu aa dang kho. Culole a karlak i a hringso zawn an ti, a ṭialnak zawn tete i a cawihnak thawi kha aa lo kho. E pattern timi cu repetition in kalmi si. Mah he a kal lengmang tikah pakhat te aa dan zongah khan repetition in kal i a huap pin zoh ah khan tikhan aa dangmi kha va chuak. E mah khakha a thawi kal dan si. E atu nai pathum te kha hmanthlak pathum te kha zaangfahnak tein. E mah khan atu i Kawlram Lai thil kan ti maw zapi nih kan hmuhmi thil hi zeidah a um ti si ahcun mah i thawi phun thum kha um hmanthlak pathum mah pathum hi um i a pakhatnak bik hi hi arkateng tungkua a si. Ni cun a lai i kha arpi fura tungkua a si i a pathumnak kha thawibor pumriap bawi thor timi kha mah khakha tungkua ṭhiamṭhiam si tungkua thawi tungkua thawi lawng tein cawihmi thawi family tungkua thawi tete in cawihmi clan phun aa dangmi phun thum in khin um. E mah khakha si atu thawibor ka timi cu tu chan ah sungtin par te zong in an auhmi kha si a pathumnak kha cu mu e mah kha te kha buhu tu ta e mah ti khan si tikah Atu ah khan Barbara sung hi a hlan tein rak um ko timi thawi kha an chim duh siseh ahcun claim an duh siseh ahcun mah ti bantukin thawi aa fiang tein a langmi kha hmanthlak kha a herh. Mah khan khoika zawn dah aa dang, zeitluk tiang in dah aa lawh, bianabia 100% ma aa lawh, 80% ma aa lawh, 60% ma aa lawh, 40% ma aa lawh. Tiah cu atu bantuk thawi hmanthlak kan piah hna ah khan kan kan chim piak hna hlan ah thawi kong thei lomi nih cun aa khat dih in nan hmuh ko le cu. Khaka zawn ah cu zeidah aa dang timi kha zoh thiam lo ruangah kha mu ma khakha cu ma khakha cu zei paoh ti khi a thiam cia minung hi kan chuak lo. Keimah zong kha atu bantuk ka chim khomi hi ka chuah ka tein um nge te ka au ka tein ka theihmi hna khin si lo. Rian ka ṭuan dih hnu ah thiam ta atu ka chim bangin SSID he kan bawm i thiam ta zathum ka tawn hna. Cun khual ka tlawnnak kip ah thiam ta pawl ka chawnhbiak hna. Thiam ta hi minung 500 leng cu ka tawn cang hna lai. I kan i tawn paoh ah khan thawi kong a theimi an um, a thei lomi an um. A theimi nih an chimmi paoh kha record khi ka tuah. Mah khan thawi a min an chim zongah khan aa khatmi a um, aa dangmi a um. I mah vialte zong kha record in ṭha tein ka ngaih dih. I mah vialte kha atu ah hin a caan a si lo ruangah le a tlin rih lo ruangah khin publication kan tuah kho rih lo. I mah ca zongah khan research team kha tampi khi ka herh. Mah nakin minung tam deuh in khin maw i khawmh i maw tuah khi hau. Mah lawngah khan reference tuak a phumi cauk khi chuak kho. Mah khin atu Pu Stephen Ni Kio nih Lai Nunphung timi cauk rak chuahmi um i mah khan thawi kong tlawmpal aa telmi um. Cun a dang amah ṭhiamṭhiam nih khan cauk Lai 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 hmanthlak te mu cauk te rak chuah. Mah kha um cun Lai thil kong he David and Barbara nih khan Mantles of Merit tiin cauk chahpi khin rak chuah i Myanmar ram, Bangladesh ram le India ram ummi mah hihi Pu Stephen Ni Kio nih tuahmi si. Mantle of Merit cauk hmanthlak khi cu kan kua man kan hna lo nain Amazon ah um ko, rak kawl te ko u. Cun theih duhmi nih rak ka hal te ko u pumpak in mu. Mah cauk chungah cun Myanmar ram ummi, India ram ummi, Bangladesh ram i ummi Laimi vialte mu kanmah Hakha Thantlang le kanmah Chin State chung lawng si lo cun Kawlram atu i Palawa Nero nih ummi Laimi vialte kan thil vialte he a kan khawmhpiak dihmi cauk khi um cang. Mah cauk zong cu uk nih in ka ngaih. Mah kha ka rel hna. Natein mah cauk pawl chungah zeidah aa tel lo ti si ahcun atu ka chimmi thawi differentiate tuah dan le a thawi a min tete le mah bantuk kha aa tel lo. Mah khakha an mawh lo. Zeiruang si cun Laimi cu thiam ta thiammi kan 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 tam tuk te ah khan thawi pakhat kha a thiammi cio nih kan ta ahcun a phunphun nih a chuak kho te ah khan mah vialte kha khawmh ning kha kanmah Laimi kan ṭuanvo si miphun dang lawng te kha tikhan kan rinhchan hna ding si lo cun a tuah khotu zong kan tampi ko lai. Mah kha kan i funtom hna cu mu mah ti zong kha i funtom hna usih ti khi ka duh. Cun tleicia ka pu Steven Ni Kio zong kha ka tawn lengmang, ka chawnhbiak lengmang. Amah nih khin a ka ti, nu biak nangmah nih hin dakaw Lai thil hi keimah ka ṭialmi hna cu ka tawnmi hna minung mu ka tuah kho kei cu pa ka si fawn i thil kong hi mah tluk in ka thei lo cu a ka ti. Amah bia bak si. Nangmah nih hin na tuah ding si, na tawn hna ding si, nangmah hrimhrim nih na tuah hau tin khi keimah kha rorah bantuk in khin mah bia te kha a ka roh bik tak mi si tiah khan mah hi ka lungthin chungah um i nihin ni tiang zong khan ka hmaithlak peng mi si. Mah bantuk in khan maw thil a dawmi Lai thil dawmi vialte, Lai thil tlaihchanmi vialte le Lai thil kong ah aa hmaithlak duhmi vialte kha kan ṭuanṭi hna hau timi te zong kha chim kan duh hna. Siseh, tulio i a linsami si caah khan tam deuh in caan kha kan van laknak si. Mah zunkhat te, mah zunkhat a chuah khawhnak ding caah hin tunai kha aa dawhmi tete kha ka khomsut in na ti caah hin zei bantuk thawi pawl hi dah na hmaan, thawi zeizat dah a si? Si, mah hihi a hmanthlak te kha rak kan piah piak ṭhan ti law, ka borh hmanthlak tete kha mu. Thawi kong kan zoh ah hin kannih hi thawi ka hal hna dan le kan chimter dan khi a tlang in khin kan thok. Atu i a zapi tein a cuannak kha nan hmuh ko i mu. Mah khin a tlang bik khi mah khi arpi thawi si, arpi thawi kha tungkua thawi nih kulhmi si, a hriang bik i a ummi te kha mu a tlang bik kha. Mah dih zawn ah khan a hringso an timi a ṭialnak zawn ah khan tungkua thawi ra ṭhan. Tungkua thawi dih in khan atu i Thihni a cheu thawi le Kawl thawi hme an timi te kha a hring hringnak a nakmi zawn ah khan mah kha ra. Mah khawh dih in a laipi a thawipi a kap a kapi a sapi kan ti i mah ka i a sapi i tahmi ah khan cun a mu kha tungkua si i a leng ah khan thihni thawi nih khan a kulh. Cun a lai bik i a san le a rang bantuk te simi ah khan cun thihni thawi chungah khan atu bantukin zeiti si cu thawi thihni thihni bantukin khan si mu thawipi nih khan thihni a kulhmi si i a laimu zawn ah khan thihni nan nan hmu kho ma a lai zawn ah khan thihni ah khan a mu kha kan kalhmi khi si. Thihni zawn ah khan a ṭengmi kha mah kha a mu ah khan kan tammi si. Mah thawi vialte kha reputation in kan kalh dih mah te hi si. A mu a mu ka timi cu hi. Aw khakha mi hi a lai te hi na hmu kho ma te maka a lai te hi mi hi ṭhihni thawi si a khoih mi si ṭhihni ma khakha a mu ah khan kan hman mi si. Mah bantuk tete kha mah khakha a repeat lengmang i Mah thawi in khan kan tuahmi si. Mi hi tungkua hin a ban bia tu chan i tungkua thawi hi maka a lai mu te ai hre zawn te hi mi hi hi tungkua si. Hlan lio ah hin cun mah bantuk thawi hi an rak hman tuk bia a har deuh a detail deuh te ah khan tu chan ah hin mah bantuk hi an rak hmang tuk te lo mah ruangah khan hlan thil lawng ah khin mah bantuk thawi hi kan hmuh khawh hna. Tu chan thil ah khin cun a tlawm cang na ti atu hi cu a hun chuak pah ṭhan cang kan ti le cu. Ema kha chimchih ka duhmi cu atu i maw thiamsin nih an copy mi thil pawl hi mah bantuk in khin an tahmi si lo, an cawihmi a tungkuan si lo, a fawinak in khin a puak peuh in khin an cawihmi si, a fawi deuhnak in khin. Zohnak ahcun aa khat ko na tiin atu nai bantuk tung sarih tung riat tung kua aa dan bantuk in tung sarih le tung kua tung sarih cu a har a fawi deuh tung kua cu a har deuh. Mah bantuk in khan mu mah bantuk in kanmah kan thawi bantuk titi in khin thiamsin nih khin an tak lo an tah sisia cu an zuarmi man he khan aa kaih lo bantuk si te ah khan e kutta tu ah khan cun aa khat nak ding in khan a kan copy ko na te kan hmanmi la le kan thawi tanmi la kha aa dang. Mah bantuk tete kha aa danmi cu si. E mah te ah khin maka zawn ah hin credit kong ah hin kal khi ka duh. 3 C's timi rules he a dang ah hin rak um cang. 3 C's timi cu zei ti si ti sia cu a pakhatnak C cu credit ti si, consent ti si, nawl halnak ti si. A pahnihnak i C cu credit, credit peknak, amah nih a tuahmi si timi chimphuan piaknak le a pathumnak ahcun compensation timi cu amah i aa tlakmi a man pekmi kha liam kha si. Mah 3C rules atu bantuk in intellectual cultural intellectual property rights initiative team nih khan mah 3C rules Maria how to say lawyer nih ca ka tial ko amah nih khan a rak chuahpi mi si. Mah 3C rules te he a ban bia ah atu nai ka chimmi Zara te bantuk Chanel te bantuk nih Lai thil thawi ah kan hman piak duh si ahcun kanmah Laimi sinah khan nawl ah kan rak hal lai. Cun Laimi ta si, Laimi lakah anmah anmah miphun nih an mah mah lio mah lio mah ni caan ah an hmanmi thuam si tiin khin an chim chih lai. Mah pinah khan compensation timi thiamtah sinah khan an man kha a zatawk kha an liam hau timi kha amah nih kha a chimpi mi si. Ina timi hi a thar lo Laimi ca cu mu a thar si lo. Hlan lio ah khan kan pi le chan ah an rak tuah dih cangmi si. Kanmah chan tu ah hin kan tlau i kha kha kan thei ti lo. Ne Win nih a kan hrawh dih mu. Ne Win le Tan Shui le Min Aung Hlaing chan cu tu hi tu hin kan buai ko. E chim duhnak cu a hlan chan ah hin kan pupa amah le amah mah le uknak tein kan rak um lio chan ah hin miti hin an um cang. E tunai ka chimmi ka pi Sui Thluai thiam tah tikah amah kha maw rian an rak ṭuan piak. Cun pakhat le pakhat kha an i chim ah amah nih cun a rak ka tah piakmi si timi mu an i chim. Cun a ban a hmasa bik ah ka pi Sui Thluai kha nawl an rak hal mah thawi hi rak kan thawh piak an ti. Mah khakha consent cu si. A pahnihnak ah credit pek ah mah Pi Sui Thluai nih cun a kan ban piakmi si, a kan tah piakmi si tiah an chim. Mah khakha credit peknak cu si. Cun atu bantukin thing an phorh piak, silole facang an suk piak, silole ar ma maw an tuk hna an rak put piak ti bantuk kha compensation timi ah khan a pathum ning khan a hlan lio minung pawl cu an rak tuah dih cang. Zei ruangah ti si ahcun ethic an ngeih ruangah si, ethic timi cingkut kha an theih ruangah khan si. E tu chan tu ah khan cu mah ti kha tlawmpal te kan bau deuh i mah ti kha tu kha ka aupi nak si. I mah tikah credit khi cheukhat nih an ti passport sung thawi hi nangmah nih na rak tuahmi ka thei lo ee timi kha timi khi an um. I mah tikah consent zong hal duh ko, credit zong pek duh ko, compensation zong pek duh ko nain aho sinah dah kan kal la timi kha a thei lomi tampi an um ko lai. Mah kha ka theihthiam tuk. E mah ah khin zeidah kan chambau ti si ahcun record tuk record tuah le maw mah bantuk kong ah hin tampi kha kan hmuh theihmi kha tlawmpal te chap a hau deuh caah a si. E credit peknak khan Lai thil a thawktu hi banabia tharchuahtu hi keimah pakhat lawng ka rak si lo. E atu i mu mah hin chimchih ka duhmi cu ka hlat e ka hlat lai thil kong ka hlat hlai lio ah khan Hakha kum lio ah atu Dr. Hla Aung nupi Martin pa nupi Martin nu nih a ka chimh balmi cu atu nu nih kan thotmi puan lep hi atu mah bantuk puan hi a hlan ah cun a rak um lo. A hlan ah cun nu he pa he puan ti te atu ah hin pa puan kan timi hi a hlan ah cun nu he pa he te khan kan rak i kan rak ei tawn. Natein kani nih maw a rak a rak chuahmi se mah a hmun ummi ti hi se ani ca ho ti si ti si ahcun siama sui trailing kha si he ma kha kha atu e ma kha kha an an chungkhar kha ka va hlat hna e part ummi Reverend Boy Jin e anu khi si e ma kha kha si tikah amah nih khan atu e ani kha Lainu lak ahcun college kai hmasa mi ah khan aa tel. Mah tikah ani kha Kawlrawn lei ah khan rian sianginn kai ah kal tikah puanpi kha hruk aih caan te hna a herh tikah khan Kawlram cu a linhnak si tikah khan puan a nganpi kha amah caah khan a va har tuk cang. Mi cu a ken kawi zong kha a har tikah a nu kha chimh mah Pi Sai Pen te si Reverend Sang Ling nupi si anu cu. Amah amah kha chim i amah kha khan khan anu nih khan a hmul ngeimi batu a cheu lawng kha maw a tah piak i mah khan a rak tah piak ti si. Mah kha kha tumbia amah family nih an claim mi tumbia khi si mu. E mah kha kha si. Cun a dang pakhat zong mah siama sui trailing thiamthiam nih a rak tharchuah mi cu khuktang ṭial khi si. E hlan ah cun hni ṭial lawng in khin rak um. E khuktang ṭial te bantuk he hni chung hni leng ah khin rak hruk mi si. Hni chung ah khin te khin an te cheukhat cu. Natein hni chung cu khuktang ṭial tuk tluk in khin a thawi khi a tam lo. E a tam bik a langhnak te zawn ah khin ṭhat ni in maw hni kha a leng le a chung te khin ṭhat ni in khin zun hni kha an hruk e a tang bik zawn te kha khak khat te hrawng lawng lang e maka zawn ah khin thawi an tan a cungah khin phiak thlorh kha an hruk chih e mah in khan hni chung hni leng te an hruk mi khi si. E mah khan Kawl lei ah sianginn kai tikah hni zun hni i mati hruk ṭi kha a har hoi a lin hoi. Makhan si tikah zun khat tein zeitindah aa hruk khawh le timi kha a lam an kawl le hni chung hni leng kha zun hnih in hruk loin zun khat te ah aa ban chihmi thil kha makha kha a chuak. Makha kha siama sui trailing thiamthiam nih tuahmi si. Hi te bantuk in kha mu hni chung hni leng thuam sia atu puan lep sia cun atu i khuktang ṭial sia mi van bia puan hna cu puanpi he aa khat dih ko cu a size te lawng aa dang e. Mi hi puan asinain puan a hmun ngeimi puan le puanpi hi aa khat tiah kan ti kho ti lo cu. Mah tikah amah i a hlan rak um ciami a thar chuahmi kha a rak um bal lomi thil kha a chuah ve mi khi si. E, chim duhnak cu maw inspiration a lak. Mah bantuk tete credit kha kan tampi khi kan theih hna hau. Ban bia Lai lupawng he hlan ah cun kan sam pa pawl he lupawng he an lu na pawng cu maw an sam kha biatak tein na tawm. Asinain atu chan ah hin bantuk sam sau zong kha kan i chiah kho ti lo te ah khan lupawng zong kha tuah um ti lo. Asinain kan hnulei kum thong hi le hlei kua hrawng ah ma hlei riat hrawng ah ma si ding a kum tu cu ka thei lo nain Lai lupawng tein khan mu tikhin hruk kho nga ding in thar rak chuah tu hi Pu Hmun Khar si cu Rangoon ummi ma si Kawlram ummi nih khan tikhin thar rak chuah. Hi ti bantuk tete in thar rak chuahmi tete kha cun necktie te bantuk zong hi hom nih rak tuah hmasa he te bantuk mu Lai thil puan in pa pawl puan in kan eimi kha khot in ho nih dah rak ṭhit hmasa he te bantuk tete kha kan theih hna khi a herh. Mah lawng ah khan credit kha tu bantuk kan pek kho hna lai i theih ding zong ah khan kan i zuam cio hna lai timi te kha tu zong ah khan chim chih ka duh. So credit kong khan credit kong cu na van chim lengmang e. Cun nangmah lila zong nih khin Lai thil thuam hi a thar chuahtu ka si tiah naa ruah ve ko lai tiah ka zumh. E Parborh sungthawi hi zei ban nangmah nih zei bantuk dah credit na pek lai? Um, atu ka chim bantuk in A ruang cu kan chuah hlan pi in Lai thuam cu um cangmi a si tikah. Atu cu ka chim lengmang ko credit ka chim lengmang cu. Zeicahtiah Bible sungthawi he aa lo bak mi thil he tu tiang hin ka hmu bal rih lo. Mah tikah aho nih dah a ngeih i aho ta dah kaa zoh ti chimnak ding kha ka ngei lo. Natein atu ka timi Lai thil vialte ka rak hmuh ka rak zohmi chung i thawi a ṭhami tete ka khomh i mah khakha ka funtommi hna thawi si tikah Lainu vialte i tu bantukin hlan lio i mah vialte kha credit pek kha hau ko lai. A si ahcun thil pakhat chuahnak ding, a min van bunhnak ding caah hin a thil thar a chuahtu kan ti lengmang, renovation a tuahtu te remodel an ti lengmang, renovation a tuahtu pakhat na si tikah zeitluk percent a phan ne na, na idea na phone ah hin ta nangmah nih a ngeitu ka si tiah nai ruah? Yeah, mah khakha very good question si a har zong har fawn. E mah khakha si tikah mah hin pakhat te a um khomi cu accidental in mu coincidentally in aa lomi tete khi an um kho. Creative industry ahcun hla zong khi tu bantuk in solfa do re mi fa sol la ti do chungin ṭial dihmi khi si ko. Cun ca zong kha tikhin si ko. Cun literature zong ah khan cheukhat nih khan design an rak ṭialnak ah a hmanmi catang kha a thei lomi pakhat zong nih khan tikhan a rak hman sual caan ti bantuk tete khi cu um kho tawn. Ema khan hla ti bantuk te hna cun zeitin an ti lai cun atu bantukin hla hla cun maza bar maza maza a khah si cun mukha cu copy si cang timi kha an chim khawh. Sinatein bar khat hrawng kha cu a poi lo timi kha a um ve ṭhiamṭhiam. E makha Lai thil ah hin bantuk khiahmi kha a um rih lo tu tiang hin. E um rih lo e keimah pumpak ka ruahnak in siseh cun overall look in khan kei cu ka chim. Overall look in khan zohnak ah mi hi cu mah he he aa lo bak ko timi kha tikhin chim khawh siseh ahcun makha kha cu copy tein khan ka ruah khawh. E tunai ka chim bantukin ar ka ṭiang kha Arkatiang thawi kha Arkatiang family pi khi va si cang cu mu. Arkatiang family pi kha Arkatiang chungah khan tung sarih tung riat tung kua kha Arkatiang chungah khan a lut dih ko. Ema ruang khan atu Parbor sung thawi zong kha Parbor sung cu mi he he a phun pakhat si cang i maka a family tete he mah bantuk thawi combination in a um bakbak mi kha a si sia khan cun keimah zong nih aw mi hi a hlan ta rak um cia mi a si ko tin khan ka cohlan ko lai. Ina te mah bantuk atu ni nihin ni tiang ah mu ka kawl len cang ko na te an chim zong ka kawl len na te mah he a khat bak mi hi ka hmu ri lo. Nam hmu si sia cun mah kha rak chuah pi law fiang te mu mah kha a khat bak te si sia cun aw mi hi he a si ko te keimah zong nih khan ka cohlan ve ko lai. Si, thil cu kan thil tete ah te keimah kaa hrukmi si zongah a liang a hngawng te ah khin zeidah a si, zei nih dah a chuah ti khi um ṭheo tawn. Le ID thil timi van theihnak ding caah hin zoh khawh in ti na a logo hei ti ko si fawinak in ti. Mah pawl khi tah na tanh chihmi um ma? Ya, ka tanh chih ko na. Ka tanh chih hna. Puan ah hin kan tanh chih maw? A hni a hni zawn ah khan si, a hni la angki zawn ah khan si tin kan piak kho deuh hna lo. Ina tin atu ah hin thil a kan cawmi tampi nih khan an theih ko lai. Ka maka zawn te ah hin maw maka a hnu lei ko label kan te kan bunh cun a hni zong ah cun a hni mi hi cu a tah hmasa mi bantuk si ruangah khan puan ah khan kan rak tuah lo. Mah atu hi cu puan zong ah khan ti kan tuah cang hna i kanmah thil ah khan cun kanmah label kha cun ro thil timi cu collector item te zong in khan label a dang tein khan kan but. Hi mah kha kha si. Cun atu ah hin tampi nih cun Lai thil keimah ta si tiin khan a chim tiin khan an ti. Mah kha kha hrim kha Lai thil keimah ta si tiin ka chimnak bia he ka thei bal lo. Keimah ka main source bak i mah bantuk bia ka chim hi a um bal lo. Bia kha bia porh se pakhat le pakhat kha a kanmah ID thil kan thiam ruan i thil kan chuahmi hi a kan copy piak kan ti ruangah khan Lai thil cu amah ta keimah ta si tiah aa chim tiin khan bia kha ti khan a kan merh piak mi si mah ti kha zong kha kan theihthiamnak aa palh timi ti kha hika zawn tiah hin chim chih ka duh. Mah sinatein maw na a chimmi comment pakhat cio he ka ka rel hna lo i aho nih dah zei na kan ti timi kan thei hna lo i a leng kan i ton zong ah ṭha tein kan chawnh ṭhiamṭhiam ko hna lai a poi lo cun nan mah kha kha opinion cio maw keimah ka chim lomi bia kha ka chim tiah na kan ruah caah khan mah ti khan a kan a kan timi si ko tiah khan a poi tuk ah khin ka chia lo i theihthiam lo nak tu si tiin khin ka ruat. E Lai thil cu keimah ta si tiah voikhat hmanh ka chim bal lo. Mah ti kha nihin ni ah hin chim ṭhan ka duh. Cun Lai thil timi cu Laimi vialte nih kan ngeihmi thil si ko. Mah tikah atu ah hin Lai thil a takmi tam deuh hi khuaka i ummi dah an si timi kha zoh ṭhan hna usih. Economic point of view in Lai thil kalnak Lai thil i kan hmuhmi phaisa pawl he khoika sinah dah aho sinah dah phanh timi te kha kan ruah bal lo siseh nihin ni ah hin ruat hna usih ti khi ka duh. Van bia atu Parbo sung thil he kanmah thiam in ni he nihin ni tiang ah zun 30 le zun riat lawng kan tah khawh rih. I a senmi hi zun zun 12 zun 17 lawng kan tah rih. Sinain online shopping vialte ah Parbo sung thawi tein an zuar i khoi zun a thong leng kan hmuh cang. Ya sa cun zain khat te ah ID Parbo sung thawi tiah a min bunh i a zuarmi online screen shot ka hawile nih a kan tuahpi cio i 35 kan hmuh khawh hna. Screenshot online shopping 35 nih ID Parbo sung thawi tein khan an zuar thil kha mu. Mah vialte a source kha 90% cu Gangaw lei in si. I kutta pakhat pahnih zuarmi tete cu an va um ve ko. I 90% kha Gangaw lei in si. I Gangaw thiam ta kha Laimi lawng te an si ma pakhatnak bik ah ka bia hal duhmi cu mu ka thei hna lo. Gangaw thial ta kha Kawlmi man si, Gangaw thial ta kha Yaw mi man si mu. Mah khakha Laimi chungah kan pawm dih hna lai maw? Cun Gangaw ram hi tah Lairam a si maw? Nihin ni tiang ah mu. E mah khakha bantuk pawl kha ruah chih hna usih ti khi ka duh. Ziahsiah ramdang lei tangka atu bantuk online shopping 30 nih 30 kan ti ko lai 36 a hnu bik tiang 38 si. Online shopping 30 nih kum khat chungah khin dollar thong hra men khi hei cah hna selaw 30 cu zeizah thong thong 30 e na mah nak pin khin se dollar a ting hmanh khi phan le zun khat ah 300 man si cu mu atu ka hmuh hna tikah online atu kan ko ta hmanh kha zun khat ah 300 thong hra nan zuar e zun 100 si sa te ma kha kha zeizah ko deuh si cang mu chim duhnak cu e mah vialte phaisa kha ho sinah dah phanh Gangaw ram ah khan a zat cio tein va phan cang. Laitlang Lai Laimi thiam ta sinah phan ti lo. E mah khakha kanmah thiam inn ah a phanh ding ka ti duhnak kha si lo mu tu ka chim dan he ka bia he ṭha tein rak ka ngaih piak u law. Lai thil hi Lai Lairam in chuah siseh ahcun mah vialte phaisa vialte kha Lairam ah va phan lai. Atu cu Lai thil kha Lairam in a chuah lo tikah miphun dang ram sinah va phan cang mah ti kha. E ramdang lei i kan thlen hri pawt in kan dollar zakhat zahnih zong man um tuk cu mu. Mah vialte phaisa kha aho ṭhanchonak ca dah kan hman mah phaisa kha. E khatalei ah Laitlang cu thil a chuak lo kan ti. Mah ruangah cun kan sifak kan ti. Lainu nih thil kan chuah khawh ko ṭung. Zeiruangah dah Lainu nih kan chuahmi thil kha tha pek loin Laitlang i a ummi Lainu nih chuahmi thil kha tha pek loin miphun dang miphun sinah khan tha kan va pek. Mah bantuk tete hna kha a hlan ah kan rak ruah lomi si. Palh nan palh hrimhrim ka tinak si lo. Mah hihi kan rak ruah bal lo si sia cun mah bantuk lei deuh in hin kan ruah hna ta ṭha hnga maw timi kha ka chim duhnak si. Hmailei ah Laitlang in mah vialte phaisa kha Laitlang ah va lut sehlaw atu ahcun dothlennak caan si. Phaisa a har caan si, rian a har caan si maw CDM an lut dih hna cun company tampi zong an khar, rian tampi zong COVID he cun atu bantuk in ram a ṭhat lo ruangah an khar dih tikah rian an ngei hna lo i thiamta rian ah pawcawm duhmi tampi an um tu ah hin Laitlang zongah an karh kam ah sin zongah a ra a dangdang zong a tuahmi khi an um. Mah vialte i an thil tete kha Laitlang thilri kha Laitlang lawng tein khan Lai thil si ruangah kha mu Lai thil si lo ahcun a pawi lo party kha ka chim duhnak si lo. Lai thil si ruangah Laitlang i a chuakmi te hrimhrim khi kan bawmh hna ṭha lo maw timi te kha chim chih ka duh. Mah tikah hin atu zong he online atu i shopping tuahmi ka hawi le screenshot ka tlaihmi lila hmanh he telephone zong ṭha tein kan i chawn ko minung pahnih pathum cu rian zong kha hmailei ah zeitindah kan ṭuanṭi khawh lai Lai thil Lai Laitlang ah zeitindah thiamsin kan tuah kan dirhpi khawh hna lai i zeitindah kanmah thil kha miphun dang nih pawcawmnak ah an hmanmi kha kanmah tein pawcawmnak ah zeitindah kan hman khawh lai timi kha atu he a thar in kan tuaktan ṭhan lio si. Mah bantuk hna si ding ahcun thiamsin tah cawnnak sianginn te hna khi tuah a herh. E mah khakha a bupi in khin ṭuan hau cang e. Mah khakha te zong kha ruat chih hna usih ti ka duh. Siseh, sau ngai te kan le a ṭha ngai. A kan zohtu pawl kha biahal ding nan nei si ah khan cun atu in khan van ṭial cang ulaw atu hin kan van hal cang lai. Atu pakhatnak ka van hal lai mah karah khan nan ṭialmi kha ka van rel lai. Keimah lei in hal kan duh rihmi cu pakhat atu khi Lai bag zong kan nei. Cun Lai necktie zong na chim i kan nei. Cuti Lai zal zong kan nei. Bible cauk zong kha a phaw zong kha kan nei. Hla cauk zong kan neimi tampi a um. Cu lakah kedenh zong kha kan ngei ti phanah zong kha mah zong kha kan ngeih tikah ID nih hin teh mah tiang tuah ding ah khan zeitindah na ruah? Cun anmah an tuahmi khi teh zeitindah nangmah zong nan hmuh ning si? A pakhatnak bik ah maw atu na ka halmi question zong hi a ṭha tuk ṭhiamṭhiam ah bak hi kan ruah ṭi hna ding bak si ti ka ruah lengmang ve mi si. E, Lai thil hi a phunphun in an chuah tikah keimah nih cun an chuah an chuah ding a si lo tiin ka ruat lo. E mah hihi cu atu bantuk economic ṭhanchonak ding si poah ahcun maw Lairam i Lai thil in tikhin a phunphun in kan pu kan i cawmnak si poah ahcun zei bantuk thil a chuah zongah khan kei cu ka duh ngai ko khatalei ah. Sinatein kanmah ID thiam run nih cun kan kut in kan tah bakmi mah kan puan in phana kan ṭhi bal lo zeitik hmanh ah. Zeiruangah cucia cun kut in tuahmi cu kan sunsak tuk kan sunlawi tuk ruangah khan kanmah ID thiam run kut tah bak te thil ah cun mah bantuk mah tikah khan phana kha a chia ka ti duhnak si loin khin kan hmanmi maw value kan chiahmi kan bia atu cu ro thil ca bak ah ID cu kan i timhmi si i kanmah a nu nih a fanu a roh ding a fanu nih atu chin te khin mu a roh chuahmah ding ro thil ca kan chuahmi si tikah mah bantuk thil puan he atu bantuk in mu phana tu bantuk a dangdang he thilri bag tu bantuk ah khin kut tah bak in cun kan chuah la lo. Asinain thiam sin tah pawl tu le cun seh tah pawl tu in khan cun kan chuah le. Mah khakha si tikah atu ah hin cheukhat nih khin an chim. An chimmi cu banabia Norway hna cun Norway miphun i an i hrukmi thuam kha anmah i nipi pa lawng ah khan an i hruk te si cu maw a min kha hun chim thiam deuh lo. Mah khakha pawl kha ni sawsawh an i hruk bal lo ti bantuk kha si. Banabia Lai thil hi hlan lio bantukin kuttah lawng te khi rak si selaw mi zapi zaran zong nih ni sawsawh ah kan i hruk kho la lo. E mah khakha zeiruang ah dah mah bantuk in hin a value kan ti le maw Lai thil le kan sunsaknak kan chiahnak a value a tlak ti si ahcun thiamtah pawl ruangah le mass production ruangah khin a si ko. Zeiruang ah si cun mi hi cu keimah bia si lo zapi zaran nih hmuhmi fawi tein hmuhmi thil kha cu fawi tein kan hman. Mah khakha minung kan zia hrimhrim si. Phaisa a man fawi tein kan pek mi thil kha cu maw phaisa a man fawi kan pekmi le phaisa a man fek in kan cawkmi thil ah zei kha dah kan sunlawih deuh. Mah khakha si. Mah pawl ruangah hin a si timi zong kha kan ruah chih hna hau. E mah pawl thil vialte kha khua in dah chuah in hin ni tiang ah Atu bantuk in mu. Atu i bag te hna an ṭhitmi phanah te hna cun angki phunphun cheukhat cu capo biatak in bit te hna zong an rak i ṭhit le ti na chim in um i mah vialte an i ṭhit ding ah cun thiam sin ta pawl le kut atu seh ta pawl in khin aa ṭhi te ding khi si. Kut ta in khin cu ahohmanh nih mah bantuk hi a ruat zong hi kan rak ruat bal lo. Hi mah khakha si tikah mah bantuk tete zong kha si. Mah bantuk thiamsin le sehta te bantuk cu Lairam in nihin ni tiang ah hin Laitlang ah hin thiamsin hi pakul hrawnghrang lawng um rih, 50 hmanh tling rih lo Laitlang ah hin. Mah kha si tikah Lai thiamsin nih thilri chuakmi paoh cu Laitlang in chuakmi si lo timi te kha atu ni tiang ah cun si. Sinain hmailei caah cun kanmah Laimi Laimi Lairam rumnak ah le Lainu rian hmuhnak hnga ding caah cun tu bantukin thiamsin zong kha tampi in tuah hau. Cun seh tah seh machine mu thiamsin ah hin machine aa tel rih lo, electric hman hau rih lo. Nate machine weaving ti khi um rih mah khan electric hman hau. Mah bantuk te hna zong kha sehyung pipi in tuah khi hau, la sehyung te hna zong khi tuah hau. Mah lawng ah khan miphun pi ning khin kan thangcho lai. Nate mah bantuk dirhmun phanh ding caah khan tu tein khan kan i tim tuah hau i mah bantuk hna i mah khan pakhat ruah ding ummi cu thiamsin ta nih lakha tampi an va ei lai i rian kha hun ṭha tuk le lakha tam i kutta nih khan amah tluk in lakha an ei lo sisa cun kutta an tak ti lo, thiamsin lawng te an tah cang lai. E mah bantuk a si lo nak hnga ding caah khan kutta cu an pekmi ning tein thiamsin nai a tam deuh peng khin tikhin pek a hau. Mah ruangah khan Lai thil kilven duh siseh ahcun kutta bak te khi kan kilven hmasa hna lai. E a tlau lo nak hnga ding caah a lam phunphun in khan kan kawl hna lai timi te zong kha chim chih ka duh. Siseh, online biahalnak ah kan van lut ta lai maw? Pakhatnak biahalnak ahcun Lai thil midang nih an tah le nangmah nakin Lai thil a chuah khotu um hna sehlaw zeitin na hmuh hnga? Cun a pahnihnak biahalnak ah Lai thil vialte cungah nawl ka ngei ko tiah naa hmu maw? Okay. Pakhatnak bik ah keimah nakin a chuak khotu an um sile kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Zeiruang si cun midang nih an chuah ruangah keimah kha ka chuah kho ti lo tinak si lo cu. Keimah cu Pathian nih a ka pekmi ka nu hrin chuak tein Lai thil ka tlaihchan ka dawt nain kan create a dang cu thawi thar kha te ka chuah khawh peng ve ko lai i a dang nih an chuahmi zong ah khan kaa lawm ve ko lai. Inatin atu ka chimmi tu cu Mirang nih kan Lai thil khi rak kan chuahpiak hna selaw mah kha cu ah Laimi sinah nawl na kan hal ding si ti'n khin ka ti lai. Kawlmi nih kanmah Lai thil khi rak kan tahpiak hna selaw tampi sipuai tuahnak ah rak kan hmanpiak hna selaw ah mi hi cu Laimi kanmah piparo si nama Kawlmi nih nan duh paoh in a kan hmanpiak ding si lo ka ti hna lai mah kha kha si. Mah kha si tikah Lai thil hi keimah nih hin nawl ka ngei bak lo. E sinatein nawl ka ngei lo ka ti tiah hin Laimi ka si ruangah hin Laimi Lai thil cungah khin nanmah nawl nan ngeih bantuk tein khin aa khat tein ka ngei ve. Laimi paoh nih khin Lai thil cungah khin nawl khi kan ngei. E mah khakha nawl kan ngeihmi kha aho sinah dah kan hman lai? Kanmah Laimi le Laimi sinah ma kan hman lai? Silole Laimi le miphun dang sinah ma kan hman lai? Mah khakha ruah ding si. Siseh, a tawifiannak han kan leh hna la maw? Siseh, ka han a ṭialmi cu mithi kan pa Reverend Van Hre nih a rak chimmi cu Lai pa cu Lai thil puan sorry Lai thil phun tampi kan ngei lo puanpi te lawng kan ngeihmi si mi a si. Nu nih kan hman piak hlah u. Nu cu nan thil ngeihmi hmanh hi rel cawk lo, rel cawk si lo, kan hman piak hrimhrim hlah u, kan sunsak piak ve u a rak ti, a rak ti bal. Zeitin a ruak kan hal piak te please a ti. Cun a tang a van pe rihmi cu tu ahcun nu nih pa puanpi aa eihmi an tampi cang zeitin na ruah ve? Nupa thleidan si lo hi mu te. Mah mah biahalnak tete kha ṭha tuk. Mah bantuk bia an rak chim timi tete zong kha mah kha record caah ṭha chiah ngai ding seh tu cu zapi nih kan upatmi Pu Man Hre ka pu ka pu San Tom pa kan te kanmah nih cun kan ngakchia deuh lio te ah Rangkun kan inn zong ah khan rak lut chuak tang lupawng aa pawng Laizal aa bei hni aa fenh natein bu ka denh he tein seh ka mitthlam ah hin ka sui peng ka pu Van Hre zong kha mu. E amah natein ka ka rak ngakchia deuh lio caah khan keimah kha kum thum kum li kum nga hrawnghrang lawng Rangkun kan si te ah khan ṭha tein kha amah he biaruahnak caan kan rak ngei bal lo i Lai thil kong le Lai nunphung kong ah ruahnak te kha ka hal kho manh hna lo i mah a bia kha atu bantuk a rak chim timi ka theih caah keimah kha kaa lawm ngai. Mah kha ka rak theih bal lo mi si. E keimah ka ruah ning tu ah hin cun Lai pa hi atu ah hin Lai thil tampi khi atu bantuk cauk pawl zong ah ka zoh cang hna. A leng zong ah khin ka hmuh hna. Zeiruang ti cun kum 2018 lio ah khan National Museum Myanmar Rangoon ah khin te textile exhibition khi ka rak tuah. Mah cu UK mah hlan ah khan te hin seh mah kong chim ding ah khan mu zei thil kha zeitluk in dah ka hmuh cang timi kha chim a hauh ruangah khan si maw maw kha kha i porhlawtnak si loin khan E mah hlan ah khin UK ah khin kum 2018 ah khin ka va tlawng. London, Manchester le a dangdang Chelsea ti bantuk ram i amah i an khua i museum pawl ah khin kan va zoh hna i hlan lio mah ahcun Victoria and Albert Museum hna cun Lai thil zong kha a um natein an pia lo i special request in khin va zoh khawh si. Cun atu bantuk i a dangdang museum tete zong ah Lai thil zong a chiahmi museum tampi khi an um. E mah khakha ka hlathlai deuh ve le ka ti keimah zong. E mah khakha si i amah sinah khan kan va cawng hna. British Council nih khin zeitin ka ti funding a kan pekmi si. Kawlram chung i tu bantuk i designer le museum expert an ti, museum curator an ti. Mah bantuk thil pawl, art pawl kha a piahtu piah ding ah khin a suaisamtu mah khakha curator ti si. Mah khakha textile designer pakhat le curator pakhat kha ram pakhat nih khan minung pakhat cio in thim in khan a kan kalter le mah ahcun Thailand in minung pahnih an ra, Malaysia in minung pahnih an ra, Philippines in minung pahnih an ra, cun Kawlram lei in minung pahnih kan si. Mah khakha zapi nih sok si. Kawlram chung pumpi ah khan thong an thanh. E Kawlram pumpuluk ah he mah bantuk he maw kum khat voi khat in khin kum khat voi khat ma kum hnih voi khat ka thei lo program kha um e study tour bantuk in kha maw se ma khan textile designer pakhat le curator pakhat kha kan nan thlah hna lai. Nan kal umnak vialte kan nan liam piak dih hna lai, nan cawng lai. Cun nan kal i nan rak tlun ṭhan tikah nan ram ah khan nan hmuhmi he khan nan cawnmi kha pakhat khat thil pakhat khat ah nan ser ṭhan lai ti khan mah program kha si. Ka sok i Pathian zaangfahnak in ka hmuh. E mah hrimhrim nih hin Pathian nih hin keimah he Lai thil kong ah hin maw hman a ka duh timi kha kaa theihnak si. Zeiruang si cun kei cu anmah kalmi lakah khin mino bik ka si. Kum 28 lawng ka si rih. Keimah he kal ṭimi he Rakhai e museum expert si, Donu Marazan ti si, Dr. Nu Marazan ti si, honorarium doctor doctorate in pekmi si. Atu National Museum ah khin maw, Kawlram ah cun National Museum pakhat Rangoon ah um, Naypyidaw ah pahnih lawng um museum a nganpi khi maw. Mah le khua rem cu um ko na mah i museum vialte i a tlaitu khi si mah Donu Marazan timi cu. Kum 60 leng si cang i a tar ngai cangmi si. Amah le keimah kha Kawlram aiawh in khin kan kal. I mah rak rami cu atu i Philippine i Coloderia timi museum i a ngeitu zong kha rak ra ve Philippine Baguio khuami. Mah in khan tunai Philippine thil pawl zong kha ka hmuhnak hna si. I mah khan kan va kal i kan va leh lai i mah in kan leh lai mi zarh hnih chung kan mi vialte kha Kawlram kan phanh ṭhan tikah khan zeidah kan tuah ti si ahcun exhibition kan tuah lai kan ti. Mah siama nu kha Rakhine si i Rakhine thil kha mah bantuk in an rak tahmi thil vialte hlan thil vialte kha Rangoon ah a hmuh khawhmi kha khawmh ve. Keimah zong nih Rangoon ah hlan thil ngeimi vialte kha ka pehtlaih hna i ka khawmh ve hna i a konglam zong kha ka hal hna i ṭha tein caption zong ka ṭial piak hna, catalog cauk zong ka chuah piak hna i mah kha kha cauk te zong zeihmanh cu laksawng ka pe kho hna lo. Ziah cun amah i busy British Council nih a kan pekmi cu mah museum ca bak te si. Laimi tampi nih a kan bawmh ruangah khan maw a man lo tein a kan bawmh ruangah khan mah hmuhsaknak exhibition kha ni thum chung kan tuah Rangoon ah khan mu. Mah khan Lai Laitlang i thil vialte le cun atu i kanmah tlangcung lawng si loin khan atu i Mindat Kanpalet lei thil le thiamtah pawl zong kan sawm hna. Mah khan CHRO zong nih khan a kan bawmh ve. Amah nih khan an minung pawl kha te khan a kan auh piak hna thlanglei Laitlang minung pawl kha. Cun atu i Yoya me timi Lai Kawlram i Lai thil dawr ngan bik ngeimi hna nih khan amah i an collect ciami an i cu thil khi a phunphun i hlan thil phunphun khi a zun tampi an ngei i an collection chung in khan a kan hlen i atu i kanmah Chin State chung i Chinmi lawng si loin atu i Rawn i ummi Asho te hna Mro te hna maw Neron ummi Chin vialte an thil thuam zong kha maw khakha kan hmuhsak. Mah i khan mah exhibition cu kan tuah khawhnak si. Mah khan ka hmuh thil ka hmuhmi khi Lai thil ka hmuhmi khi a tam i puan hi phunkhat lawng kan ngei lo. Lai pa nih hin zunkhat zunhnih lawng hi kan ngei hna lo, phun a tampi kan ngei. E keimah ka theihmi hmanh ah hin atu puanrang puanrang lamkal um, congnak um, con lo um, cun vai puan um, cun mai maimaw puan ṭial tein khin phunphun in um. Mah hmanh cu kanmah Hakha Thantlang lei lawng si rih. Zotung Mara lei nih an ngeihmi um rih lai, cun Tidim lei nih an ngeihmi um rih tein khin thil khi tampi nan ngei ve ko. Pa zong nih mah khakha ka chim duhnak si. E nu le pa timi kong tu ah hin cun atu nai ka chim bantukin puanpi hi hlan lio hmanthlak tete kan zoh ṭhan hna zongah kan pi le khi puan atu bantuk in a hmun a chuah hlan ah khan maw puanpi lawng khi a rak i aihmi khi kan si ko hna i mah khin sinatein con lo puan an nak mi ma kha kha cu bawi bak nih amah alawng bak nih aa tuah ding puan te khin an sunsak mi puan si. Ka ruahnak ah cu mah puan kha a chim mi si kho men. E mah bantuk hi cu kanmah zong nih kan kan zulh piak khawh si sia cun ṭha. Sinain tunai bantuk in do ṭha tein a chimrel le a ceih khang kho tu ding kan um lo ruangah khan ah nang cu mi hi pa puan si nu nih hruk hlah u tiah ho nih dah bia kan ceih khawh le biaceih kho tu kha kan ngei hna lo. E mah bantuk tete kha ngaih a herh ko si sia cun kanmah kanmah lila nih khan mah pawl kha kan i ceih hna lai thiam thil kong theimi lai thil kan upa vialte kha kan i ceih hna lai i kha siseh cun pa puan hi cu pa lawng bak nih kan i tuah hna lai mu mi hi nan nan hna tla ma nan lungting ma ti sia cun zapi lungtling ti siseh cun ma kha kha Laimi simi paoh nih khan ma kha kha zulh ve ding te khan ka ruah ko. Hi ma bantuk bu tu kha a herh. Siseh na thil man kong ah hin an buai ngai. A tampi nih an ṭial le naa hrukmi zong kha a man kha hal chim awk a ṭha cun an hal i cawk a duh an si kho men caah khan a chim khawh ahcun ṭha ṭhiam ko. Cun Lai thil hi a man a fak bak hna i ṭhum deuh awk a ṭha lo ma ti zong kha an hal si caah a man kong he pehtlai in khan ti bak tlak in. Aman kong he chia hin minung kanmah Laimi nih hin maw brand timi he kan thei tuk rih lo tiin ka ruah. Mah keimah zong hi ka theihnak sau rih lo. Sia cun tlawmpal ka rak no deuh lo ahcun brand timi cu maw branded timi thil man fakmi mu a rak um bana bia ah Apple hi zapi nih kan theihmi iPhone hi mi hi brand pakhat si. Phone cio ah maw atu Samsung zong um Apple zong um ah khin Samsung le Apple ah khin Samsung a duh deuhmi an um Apple duh deuhmi an um mah khakha brand ṭanhnak lungthin put si. Laimi zapi zaran nih Samsung tlaimi US hrimhrim ah cun ka hmu tuk hna lo keimah ka ṭa pakhat te dah lo cu. Mah khakha charging kong ah khan a buai peng i mah khakha ka theihmi si. I chim duhnak cu maw brand kha si mah khakha Apple iPhone brand kha mah khakha brand timi cu phone cio ko zong ah khan Apple kha a man fak ko nain zei ruangah dah Samsung nakin a man fak deuhmi Apple kha kan i cawk. Mah khakha brand Apple le a brand a sinak te kha si. Mah bantuk brand a si ding ah hin nihin thaizing nihnih nithum ah le kum khat kum hnih ah a simi si lo. Chuak tampi minung tampi nih Apple kha maw a tuahtu Steve Jobs na si kha. Amah nih kha maw kum saupi rian rak ṭuan hnu ah mah Apple phone kha model a phunphun in atu a chuak cu mu mah khakha. Mah bantuk in kha mah khakha brand a sinak ti cu si ve. Lai thil zong ah atu hi kanmah ID hi brand nan si tiah na kan ti hna tikah ka lawm tuk mah khakha. Mah khakha kaa timhmi si ve keimah zong nih Lai thil hi brand pakhat sining ah khin chuak kho a si timi kha. Mah karlak ah khan kum atu hi brand pakhat tu bantukin zapi nih brand pakhat nan si tiah na kan ti ding ah hin kum kua bak te kan rau cang tinak si. Mah khakha kum kua chungah khan atu kan si duhnak dirhmun te kha atu hi kan rak phanh ka si tiah khan mah khakha Pathian cungah khan a min ka thangṭhat. Mah khakha si tikah atu nai brand keimah zong hi a hlan ah cun brand thil hi ha zei ruangah dah a khat ko ko mi zei ruangah dah mah tluk in a man fak hnga timi kha ka thin kha rak hung kho tuk rak hung kho tuk bal ve. Bana bia Gucci te hna thil kha mu aa dawh tuk mi kha Kawlram ah khan brand tete khan um pah tawn i dawr ka kal ah ka zoh tikah khan angki cu zei ruang dah mah tluk in man fah timi kha ka thin hung i mah kha zei ruang dah ka thin hun timi kha ka zoh ṭhan ka hal ṭhan siseh cun ka cawk khawh lo ruangah khan rak si. Ka cawk khawh lo ruangah khan rak si timi kha kaa fiang. Cun mah kha kha a phung si ko. I keimah zong atu bantukin a hnu pi ah khan brand timi cu zeidah a si? Cun brand timi pakhat rak chuah dingah zei bantuk pawl dah harnak an rak ton, zei bantuk minung pawl nih dah an tuah timi kha ka theih hnu ka cawn hnu ah khan aw brand timi cu zeitin ka si zongah kan cawk khawh zongah cawk khawh lo zongah a sinak te kha upat pek peh hauh cu timi te kha kaa fiang. I nihin ni tiang zongah brand he pakhat hmanh kaa cawk kho rih lo sinain an cungah khan Gucci kha zei ruang dah mah tluk in na man fah tiah ka va si bal lo. Chanel kha mah tluk in na man hauh ding si lo tiah ka va ti bal rih lo. Ka ti ti lo kan ti le cu. Siseh, aman kong he pehtlai in khan maw kem nih hal chap kan duhmi cu atu kha 1650 cu si ko kei ca cun bak kha le ka piak. Okay, le ka chim duhmi cu USR register tuahnak kha na buaipi cuahmah lio si ko. Na theih tuk ko lai tiah kan theih tukmi kha si ko. Ramdang ahcun kan man thil kan cawkmi kha anmah company nih a zapi ah an ei dih lo i acozah nih a eimi zong kha um ve tikah atu ah 1650 kha cozah register na va tuah tikah transportation ka ti la maw a karlak ah export na tuahnak ti export na tuahnak cun tax na pek rih lai mah vialte a va fonh tikah khan cun a va tam chinchin lai si ko 1650 pin ah zeizat dah aa chap lai tiah na zumh? Atu hi kan thil man hi. Thongkhat nu thil wansal kor le tu puan puan lap le hni ah hin 1620 si. Hi puan pi kha 1000 si. A pahnih in phone ah hin 2620 si ding ah hin pahnih in a fonh tein khin hmuh khi ka duh hna tikah ka mu nupa tuai tein an lak deuh si le a man kha kan ṭhumh deuh hna i 2500 in khin kan pek hna. Ema kha kha ca ding ahcun atu in na kan order ahcun thlanga bak te hnga hau le ka hin ka join nga chi mu. Thlanga kha hau le atu in hin CND hlan ah mah thil kha nan ngeih duh si ahcun atu September ni nga hlan ah khin na kan order hau. Ema kha kha si tikah atu ah hin atu hmanh ah hin mu dollar man kai tikah kan i cu shipping in khin a kalmi kan si tikah biasa cun Laitlang ah chuakmi si cu mu Hakha ah tahmi si Hakha in Rangoon kha kan kuat. Rangoon in Thailand le Rangoon in direct in kuatnak ram tein khan kan kalmi si tikah khan mah shipping fees vialte aa tel chih ding khan si cang mah kha kha mah a man ah khan mu. E mah kha kha si atu lio te ah hin cun zeitin kan ti la Kawlram tangka he a man um lo tikah hin a man a va tam tukmi khi lo Kawlram tangka in tuak si sia cun natin khatalei ah kongze hnung kha kai ve laman a kai kuatnak man kai cun kongze hnung kai tikah thiamtah pawl zong kha a hlan in an rak hmuhmi thlahlawh in khan atu ah hin an za sasai te lai lo mah tikah khan thlahlawh te na zong khi kai hau e te bantuk khin se tu nai na ka halmi kha tax te bantuk tin hai phone ah khin zeizah dah va si la timi cu keimah zong ka thei ve rih lo a kai cu a kai hau te ko ma le ma tining si sia cun ma si lo le mah ning te khin ma atu thil thuam hi tu a man kai ti lo i hmailei thil tu ah khan mu pricing strategy kha tlawm deuh in ma kan thlen le timi kha atu hi team he kan i ceih hna hau ma kha zong kha ruahnak ṭha ngai si. US ke ka thai lo natein kanmah Europe ah cun kanmah nih kan duh paoh in thil man ṭinnak nawl kan nei lo i anmah cozah nih anmah he lungtlinnak lak in kan thil man kha ṭumkai kha a si ka theih ning ah. E, hi tikah Europe lei hna van kuat siseh law teh zeitindah na ruah? Hi Europe lei hi atu bantukin kannih cu international atu dollar in khan a man kan hauh ko lai si tikah khan mu pricing kha atu USA kan hauhmi man tein khan Europe lei zong khan khan ka si te ko lai. A man zong kha cozah he tikhan amah he tlaih mah ruang zei ruang zei ruang dah mah zah in kan hauh timi kha atu nih chim bang in cun se price atu hi the register process lio si tikah khan a man zong kha aa fix rih lo. Mah khan a ruah ding ummi cu mah man ning te ma kan zuar ko lai ti si le thil thar tu ah khan pricing si lai Europe lei tu kha cu US lei kan zuarmi ning khan si lai i namah Europe phaisa thlen tu in khan tuak he hau ti le. Sa atu copyright kong kha buaipi lengmang mi a si caah khan IP right in siseh cun law te perspective zong in khan siseh law hi na thil kong ah hin zeitindah na ruah ning si cun hmailei zong ah teh zeitindah kar hlan ding na tim? Atu ah hin a mah biahalnak zong kha ṭha tuk i tampi zong nih an ti lengmang mi cu copy cu a um peng ko lai vawlei thawkka tein ummi vawlei dongh tiang um ding si timi kha a hmaan tuk kha an bia kha elnak ding pakhat hmanh khi ka ngei lo. Zeiruang ah cun thil ṭha le thil ṭhalo timi hi cu minung vawlei cung phung ah khin mu thil a dikmi le a dik lomi timi khi a um ruangah atu zong cu Ne Win zong a rak um. Ne Win a thih hnu ah Tanhri zong rak chuak ṭhan ko. Tanhri a chuah hnu ah atu Min Aung Hlaing chan zong kan chuak ṭhan ko. Ka chim duhnak cu amah kha IP rights kong ah hin atu ah hin ka dohmi he atu bantukin intellectual property rights kha a chawphohmi kha mu mah kha mah chawphoh duhnak lungthin midang thil ka lak zongah kanmah tein kan i theih cu mu ahohmanh mah khin pakhat tu cu accidental in aa lo khomi tu khi cu ti awk ṭha lo. Accidental aa lo ti ah hin pakhat nih chuak le buhututa pakhat cu rimi cu Philippine ram i te Ikabol timi mu big sorry big nakul timi B I N E K U L timi B B nakul te ma bai nakul te si dik ma an thil thuam le Thang Awi e keimah ka pi pi Cia Par ka nu e anu amah i mu Thongling Thang Aw Bawi Thongling a fapa nupi kan ti ko le cu upa deuh nih theihnak ding ah cun Pi Cia Par e a rak tami ka ni le ca a rak tami hna cawi puan timi kha aa khat babak te si chim nu cu mah kha ka pi kha Philippines zong ah phan bal lo Philippines mi he aa tong bal mi zong si lo sinain tlangcung mi cu thiam tak veve mi aa khat babak mi te khi a rak um kho. Mah bantuk khi cu ti awk ṭha lo. Atu zong ah hin barber sung he aa lomi bak he ka khat khat ah minung pakhat khat nih a rak tah lio mi zong si kho ko. E natein mah kha amah nih khan a theih bik la. Himi hi Bible sung thoi ka zohmi ka tahmi ma si siloah keimah tein ka thluak i Pathian bak nih a ka pek i ka tahmi bak si timi kha ahohmanh nih an theih hlan ah amah nih khan theih bik lai. Ima khan atu i Lai thil chuahkehnak tuanbia zong kha a rak chim chih i mu. Zotung lei tuanbia he atu Lai thil chuahkehnak he tuanbia phunphun in kan ngei i atu Pu Stephen Ni Kio nih Lai nunphung tuanbia zong ah khin Lai thil chuahkehnak tuanbia kha a chim chih a ṭial chih ko version hmanh kha phun hnih phun thum in a ṭial. Cu pinah amah i a ruah ning zong kha a ṭial chih. Mah cauk te cu rak rel ve te u. I chapter 13nak Lai thuam thil kong ah khan um lai Lai nunphung cauk. I mah cauk cu zeitluk in dah credential a si ti si ahcun Kawlram pumpi amyota sapi su a ngahmi cauk si cu mi cauk sawsawh public bu sawsawh ah chuahmi si lo aten do tring kan tat te mu kanmah bu chung lawng ah rel ding si lo in vawlei cung pumpi Lai holh zong in a ṭial Mirang holh zong in a ṭial Kawl holh zong in a ṭial i Tracy Award a sang bik Kawlram chung a ngahmi cauk chungah aa ṭialmi si. Mah ahcun zeidah a tel ti si ahcun atu i Zotung i mu Piriatin timi version pakhat ka chim lai tam tuk i a tawinak in Piriatin timi nih atu Tuithang nu timi Lexa tiva i bawinu e mah i a songkhui a philh tangmi te kha an rak tahter i mah kha a tah i a tah karlak ah khan a zaw ṭhalo lak tein a zaw. Te ah khan khuavang nu sinah kha va hal. Khuavang mi hi zeidah zei khuavang nu zeidah ka cang mi hi hi te ah khan khuavang nu nih zeidah mah zeidah a hmuh ti si ahcun mah Tuithang nu i a songkhui kha amah nawl hal loin na tah piak ruangah a thinhung. Mah ruangah cun mah hihi na zawtnak si. Mah ruangah cun siapi he na bawl hau, na nawl hau, na raithawi hau tiin khin chim. Mah tikah khin Pi Riatin nih khan bawi sinin khan siapi aa cawi i mah khakha a nawl i a dam ṭhan sinain sia kha a cham khawh lo ruangah sal ah a cang timi kha tumbia pakhat si. Mah hi a langmi cu credit consent hal kha zeitluk dah a biapit timi kha Lai thil tuanbia hrimhrim ah khin lang cang. Tuithang nu Thangkhui si kha an theih i Tuithang nu kha zaangfahnak tein na sawngkhui hi kaa tah ve lai ti hal hmasa loin aa tah ruangah thi deng in a zaw. Mah khakha Laimi lungput ah khan rak um cangmi khi si. Mah he khan aa khat ko credit concept pek timi hi a thar si lem lo. Kan thinlung kanmah tu nih khin Kawlram uknak chia nih khan a kan merh ruangah khin mi hi thil tharpi le Mirang nih an tuahmi thil aa cawnmi ah kan i ruah hna caah a si. Mah khakha si lo. Laimi nih a hlan tein kan pupa chan lio tein kan rak ngeihmi si cang ko timi te kha copyright kong ah hin hi chim chih ka duh. Hi mah khakha si tik tu ah cun atu nai na biahalnak ka si cun copyright kong tu ah khan cun atu bantuk in maw accidentally in a aa tong thiam mi si sia khan cun poi lo. Natin atu i ka chim phunnak a ruang cu accidentally in si loin kanmah thil hrimhrim kha kan min zong an hman, design zong kha a lo nawn in an tah. Cun ID in ti chinchap par sung tiah aman kan amin kan sakmi zong kha an hman chih ruangah khan mah kha cu kanmah thil an i cawnmi kha keimah nih hal hau lo tein khan amah tein an i phuan dih cang ko ruangah khan mah kha ka chimnak si. Te mah kha te kha fiang fiang ko men lai tiah ka zumh. Se kan lawm. Se atu i kan caan zong kha van sau pah cang i biahalnak kha nan ngei tuk ti rua lo ka ti. Nanmah le nanmah tu khan nan se ka leh ding le hal hnga ding cu kan hal dih ko cang rua. Kan lai lo cia cun siseh minute 5 caan kan hmang rih lai i minute 5 chung khin hmailei cawlcanghnak zong siseh cun hi na cawlcanghnak ah ti zeitluk in dah a har ti cun zei hi dah chambau zei hi dah tu na rak i timtuah ning bantukin te a luancia kum 9 le atu kar ah hin zeidah zeidah aa thleng cun nangmah nih teh na ruah ning na rak na idea na rak thok lio te hin atu hin na ruah tikah khan ka idea kha khen ko tiah na ruat ma? A donghnak bantuk na siaherh bia zong chim nang zong kha van si chih seh law maw? Ka lawm tuk ve. Atu ah hin kaa timhmi ning tein hin kan kan kal peng ko tiin ka ruat. Kaa timhmi a hlan tein ka rak thawk ka tein khan mah tluk a ngan pi in hin cun a si te lai ti khi ka ruat lo natein kaa timh pengmi cu Lai thil kutzung thlau lo ding, kawl ṭhan ding, a thar chuah ṭhan ding maw a si khawh si cia cun Lai thil tahnak sianginn te hna zong tuah ding. Cun international le bianabia Norway he kuttak thiammi sianginn institution he zong i pehtlaih. Chin Weaving Institution kha tuah. Chin Weaving, Chin Textile Research Center te hna kha tuah. E mah vialte kha tu ah hin ka chunmang he an si hna i Mah bantuk ding ah hin atu rian hi ka thawk hmasa si. Zeicahtiah kei cu phaisa ngeimi ka si lo. Ka pa zong hi Pathian rianṭuanmi pastor family kan si. A rummi kan si lo. Mah bantuk sianginn te hna tuah ding le a dangdang research center te hna tuah ding ah cun phaisa chawva thazaang tampi le minung thazaang tampi harmi si tiah khan nihin ni tiang hi kan tuah kho rih lo. Natin keimah pumpak in ka tonmi pawl hna sinin self na own research tete cu ka tuahmi tete lawng te si rih. Maka atu zong hi team zong a har ning khin Laitlang chung ummi mino tete zong nih hin atu keimah ka interview na na kan zoh si cun Laitlang nan um lio te ah hin nan caan kha sunglawi tein hmang u law ti khi ka duh. Nan pawngkam ummi nan pi le nan pu le thil kong theimi mi thil kong lawng si lo tuanbia ti hna hla ti hna vialte zong kha record ṭha tein tu tein khin la cia u. Aho nih dah a rak sak, aho nih dah a rak phuah timi nan pu le nih anmah te an rak phuahmi tete zong kha an hla zong kha ṭha tein ṭial piak u. An min he a kum a phuah kum ti bantuk tete zong kha ṭha tein ṭial piak u. Thil zong mah ṭhiamṭhiam thil a takmi nan pi le nan nu le nan u le thil takmi an um lai. Amah tein thawi dang te chuah siseh ahcun a chuahmi thawi te kha a ni thla te le a min tein khan chuah piak u. A bantuk tete kha hmailei caah cun kanmah i kan kan tuanbia chimtu pawl an si hna lai i mah ti kha sawm chih zong kan duh hna. Kan rak i tim lio ning tein tu ah hin cun branding pakhat si ding he ka rak i timmi si i mah hi Lai thil cu ID cu brand si ko tiah zapi nih na kan pawm piak siseh cun mah hi pakhat cu kan tlinh cang tiah kan ti khawh. Natein atu bantuk ka chimmi thiamta sianginn tuah ding ti bantuk cun la zong hi atu zong hi thiam la la zong hi cin ṭhan ding kanmah te mu la thlir la thlur te hna la zelh te hna la buh te hna tiang zong kha kanmah khua le ram ah la hi miphun dang sin in cawk hau lo ding in kanmah ram chuakmi thil bak hi maw zakhat ah zakhat Laitlang chuak Lainu kut chuak thil te bak hi zapi nih khan te hmang cio kho hna usih timi kha ka chim mang khi si. E nihin ni mati hin kan i chim kho ca zong ah hin ka lawm ngai. Zeiruang sia cu minung kan nunnak cu kan chim kho lo. Thaizing kip tu a thi cio khomi kan si te ah hin atu bantuk in ka saduhthah le ka chim ka chim te ah hin keimah nih Pathian nih a ka zaangfah i chan chan tlung tiang ka nun ni maw mah bantuk hna pakhat hnu pakhat ka tuah khawh si le a va ṭha ko. Mah lo le ma ka rian aa lim hlan ah mah Pathian nih a za tein maw ka nunnak a ka lak si le mah ka bia a theimi tete nih hin maw rak ka zulh piak te u timi zong kha maka he nawl piak chih nawl chih khi kan duh hna e. Nihin ni cu ka lung ka lung si bak in bia biaruahmi cu keimah cungah ka theithiam lomi zong kha minung cu mu bia hi tihin kan chim tikah a chimtu nih a ruahmi le a ngaitu nih aa lakmi kha aa dang phung khi si ko aa dannak zong hi tampi ko lai. Keimah nih ka chim duhnak le na kan theihthiam piakmi kha aa dangmi zong hi tampi um ko lai mah kha a phung si ko tiin ka ruat i personally in oh keimah kan ti hrimhrim tiang khin ka thinhung bak lo tu ah hin maw biatak te si cun a ka chimtu pakhat cio cung zongah khan thinhunnak ka ngei lo timi te zong kha chimchih ka duh. Asinatein atu a si khawh chung in te keimah ka chimmi kha fiang tein ka chim khawh ko tiah ka ruah caah khan ka chim duh ning te khan a kan pum piak si lai maw ka kha ka lawm ve ko hnga. Atu bantuk in caan biaruahnak caan ṭha kan ngeih ruang zongah hin keimah khi ka lawm tuk. Hmailei i kan chim-mang kan saduhthah le Lairam kan dawtnak cun Lai thil te atu bantuk in Lai thil kan dawtnak thinlung put te he nung hram selaw a ka le a bia le Facebook comment lawng si loin kanmah kan nunnak hrimhrim ah hin Lai thil kha kilkawi hna usih, kilkamh hna usih timi te zong kha sawm chin in duh hna. Ka lawm tuk. Siseh, lungsau tein biahalnak na kan leh piak i kan i lawm tuk cun na thil tuahmi cungah upatnak tampi kan i pe. Kan i zohthla tuk ti zong kha van chim ka duh i. Cun a kan zohtu vialte kha lungsau tein tu suimilam pahnih chung pahnih leng kan hman. Mah chung vialte cu lungsau tein na kan zoh, nan ruahnak zong nan rak chim ve lengmang i caan hman a nuam tuk i nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Lai thil, kan miphun, kan nunphung kan daw, kan ṭanh cio hna, kan miphun a dawmi kan si ti kha a van langhter ngaingai. Kan i lawm tuk hringhran. Kan biaruahnak le kan biahalnak cu mah vial si lai i hmailei caan zongah CMPH nih program pakhat khat cungin caan hmanṭi ṭhannak zong kan van sersiam ṭhan te lai. Sisehlaw, kan khar hlan tiah tlawmpal te van chim rih ka duhmi cu thaizing Norway suimilam pasarih ti tu nakin pakhat le cheu a tuan ah hika siampheisa kan i tong ṭhan te hna lai. Thaizing cu biaruahnak si ti loin kan miphun le kan ram ca thlacamṭinak program kan tuah te hna lai i Europe a bik in Europe ummi vialte kan pastor te minung panga nih caan hmanpinak a kan ngei lai. Cun hlasak thiam Sui Lian le Ngun Tin Ṭial zong nih hlasaknak in caan a kan hmanpiak lai i mah chungah khan kanmah le tikhawh tawk cio kha timi raldonak ding caah khan thazaang chuah ding zongah khan rak i timtuah chih te u ti zong kha van sawm kan duh hna i. Mah program chungah khan Zoom chungah khan Zoom a luhnak le password kha kan van tar i maka khan ho paoh kha tel a duhmi paoh kha thlacam miphun le ram ca thlacam ṭinak kan nei te hna lai. I ton khawh a si ti te kha van thanh ta le van chim ta hna kan duh hna. Lungsau tein na kan len peng na kan ngaih peng caah khan nan cungah kan lawm tuk tein kan program kan khar na zapi tein chun ṭha mang ṭha rih.